صلى الله عليك يا نور، يا خير من في المنازل. يا رسول الله، أنت، أنت النور. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الخلق العظيم، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، والتابعين على نهجهم إلى يوم الدين. 25-гӀа йола мажлис я-кх вай тахан, Даьла пурамца, имам аль-Къади Ӏияди, رضي الله عنه, «الشفاء بتعريف حقوق المصطفى» яхаш дола жайца. ТӀаккха хьалхарча дакъагӀара диълагӀа дола тӀехьара баб чухьа, тӀехьара фаслашкахьа дар вай. ТӀехьара вай доладаь долаш дола фасл чакхдалалехь сайцар вай, цу фасл чухьа вай дувцаш хиннар Веза хинна волча Дала Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вахьенца тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа хургда аьнна хайта, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хургда аьнна дийца-дийца, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа цо аьннача тайпара хинна хьаэтта долаш дола белхаш, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа оттадеш дола белхаш дувцаш дар-кх вай. ТӀехьара Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший йиӀий виӀий Хьасана хьакъехьа аьннар хьоахадаьча сайцадар вай. ДӀахо дӀадешаргда вай. 422-гӀа оагӀув я вай. ولسعد, СаӀдага аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, СаӀд ибн Аби Ваккъасага, Даьла раьза хилва цунна, СаӀд ибн Аби Ваккъас безагӀчарех ва, ялсмаленца кхаъ баьккхачарех ва. Ӏумара ший кхалхача хана, Даьла раьза хилва, шийна тӀехьа хилафата белгалваьккхача ялханех цаӀ ва, хьалха иман диллачарех ва, эггара хьалха Даьла наькъа тӀехьа тӀаьск тесар ва. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «هذا خالي فليرني أحدكم خاله». Ер са наьна-воша ва шоана, ер санна шоай наьна-воша оаш хьагойтал, аьнна, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалваьккхар ва. «فداك أبي وأمي», аьнна, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, михийгахьа даьнеи наннеи юкъе юкъ гулъяьр ва. ТӀаккха цу СаӀд ибн Аби Ваккъасага аьннар Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Пайхамара замангахьа, СаӀд цунна гуш хинна, из хала хинна, ший кхалхар кхеравеннача хана: «لعلك, хьо хила мег, تخلف, хьо Дала тӀехьа вутаргволаш, حتى ينتفع بك أقوام, цхьаболча наха хьоца пайда эццалца, ويستضر بك آخرون, кхычарна хьоца зе хиллалца», аьнна, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро аьннача тайпара СаӀд дунен чу ваха гайна, ялсмаленца кхаъ баьккхача итт-негӀара тӀеххьара кхалхар из ва. 55-гӀча шера, 55-м году кхалхав из. ТӀаккха дӀа Ӏусман вийначул тӀехьагӀа, Даьла раьза хилва, фитнаташ дӀадоладелча, фитнатех дӀакъаьста хиннав из, е Ӏаьлий эскара юкъе ваха вац, е МуӀавията эскара юкъе ваха вац, хӀана вода хьо аьнна аьлча, тховра Пайхамара замангахьа, صلى الله عليه وسلم, хьанна буъ ховш, вийча Даьла наькъа тӀа волга ха а ховш, ялсмале хургйолга ха а ховш, сен буъ ховш, тӀом баьбар аз, тахан гуш дараш фитнаташ да. Оаш сона лебеш мотт а болаш, ши бӀарг а болаш, лебеш мотт болаш бола тур оаш сона хьалой, ер кераста ва, укхунна дӀатоха со, ер бусалба ва, укхунна ма тоха со, аьнна, оаш мотт лебеш сона тур хьалой, тӀаккха шуца араваргва со, дӀахо араваргвац со, аьнна, фитнатех къаьстав ер. Цхьабакъда тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа Ӏали ибн Аби ТӀалибас, Даьла раьза хилва, бокъо йолга хайначул тӀехьагӀа ер а, иштта фитнатех дӀакъаьста хинна болаш бола кхыбола асхьабаш, Усама ибн Зайд а, дӀахо бараш а, дехке баьннаб уж, Ӏаьла шоаш а тӀехьа ца овттара. ТӀаккха МуӀавията замангахьа, Даьла раьза хилва, геттара чӀоагӀа уммата хьал тоам деннадий, имам ГӀазалес доаладу-кх, укхунна къонгаш оалар аьнна, укх СаӀдага. МуӀавията доккхий совгӀаташ ма телий, хьо миссел боацаш болча наха. ТӀаккха вай хьал готта ма дий чӀоагӀа, таро ма чий вай. МуӀавиятагара гӀо-новкъостал дехадалар Ӏа вайна, аьнна, къонгаш аьлча, дехаргдац аз, аьнна, аьлар цу СаӀда, Даьла раьза хилва. Шинне сай куц мишта да аьлча, къа баллалца цхьа етт лелабаь цхьан наха, цу еттаца пайда эцаш, из бетташ, согӀа тӀехье йоаккхаш, эггара тӀехьа къа бенначул тӀехьагӀа, хӀа, кхы пайдана бац ер, урс хьакха бу ер аьнна, из етта бе аьнна эттача наьха куцах тара да-кх шун соцара куц, аьнна, аьлар цо. Къа валлалца, со из пайда эца хӀанз къа венначул тӀехьагӀа, со Даьла кхеле верза аьнна, со гарга вахачул тӀехьагӀа, паччахьагара хӀама а дийхта, паччахьа хӀама хьахьокхадалта, со хӀалакве дохк шо, аьнна, аьлар цо, аьнна. وأخبر, пайхамара хабар дийцар, صلى الله عليه وسلم، بقتل أهل مؤتة, Муътат ахӀлой боабарца, يوم قتلوا, уж боабеча дийнахьа. وبينهم, царна юкъе хиннача хьале, مسيرة شهر, бетта никъ баллалбор, وأزيد, кхы дукхагӀа. ТӀаккха ер Муъта, гӀазвату Муъта, бархӀлагӀча шера хинна гӀазот да-кх ер. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, эскар дӀаарадоалийтача хана Зайд ибн Хьариса амир оттаваьв, из вуй нагахьа санна, ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиб хургва, из вуй нагахьа санна, Ӏабдуллахь ибн Равахьа хургва аьнна, уж кхоъ белгалъяьккхавар пайхамара, Даьла салам хилда цунна, уж кхоъ е виъ вийнав, уж кхоъ вийначул тӀехьагӀа Халидага, Даьла раьза хилва, байракх дӀаховдаьй бусалба наха. Халида, Даьла раьза хилва, Дала шийна бенна болаш бола тӀеман кхетамца эскар кӀалхардаьккхад, хӀана аьлча 3000 тӀемхо мара хиннавац цунца, царна духьал тӀом бе тӀабаьхка румаш 200 эзар саг хиннав. Цу Муътах дийнахьа ийс тур бе кагдалар са оалаш хиннад Халида, Даьла раьза хилва, иззал чӀоагӀа тӀом баь хиннаб цо цу дийнахьа. ТӀаккха уж боабаь хилар, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, уж умаро уж боабаь хилар, уж боабеча дийнахьа, Веза хинна волча Дала шийга даь долаш дола вахьйенца, Мадинатера ший асхьабашка хоам баьб-кх. وبموت النجاشي, Нажаши кхелхарца, يوم مات, из кхелхача дийнахьа. وهو, из Нажаши хиннача хьале, بأرضه, дӀа ший лаьтта Хьабашате волаш. ИйслагӀча шера кхелхав Нажаши. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из кхелха хилар хоам а баь, ший асхьабашта дӀаэтта цунна тӀехьа салатул-гӀаиб яхаш дола дакъа ламаз даьд. وأخبر فيروز, Файрузага хабар дийцар пайхамара, صلى الله عليه وسلم, إذ ورد عليه, пайхамара из тӀавенача хана, صلى الله عليه وسلم، رسولا, гелонча волча хьале, من كسرى, Кисрайгара, بموت كسرى, Кисра кхелхарца, ذلك اليوم, цу дийнахьа. فلما حقق فيروز, Файруза القصة, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дийцар бакъдолга Файруза хайча, Аслам бусалба ди тӀаийцар цо. Укхаза нийсагӀдар Файрузца хьоахавеш Бадан хьоахавар да. ХӀана, Файруз ад-Дайлами, из кхывола саг ва, из ал-Асвад ал-Анси яхаш вола, да, Ямане араваьнна волаш вола, из Даьла моастагӀа, пайхамар ва со яхаш, Мусайлимату Каззаб санна, харц кхайкарал деш, араваьнна волаш вола, из ал-Асвад ал-Анси вийнар ва Файруз ад-Дайлами. Укхаза вувцаш вар Базан ва. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дунен паччахьашка каьхаташ дӀа-хьа дахийтача хана, Кисрас пайхамара, Даьла салам хилда цунна, шийга дайта дола каьхат хьадийлар цо, хьадийлача, من محمد رسول الله аьнна, элчано, Даьла салам хилда цунна, ший цӀи хьалхаяьккха хилар шийна бӀаргадайча, من محمد رسول الله إلى كسرى عظيم الفرس аьнна. Иштта яздаь хиннад из пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Малув ер са лаьшта юкъера лай, са цӀерал ший цӀи хьехаеш вар, са цӀерал хьалха ший цӀи йоахаш вар аьнна, каьхат доттадаьд цо. ТӀаккха Ямане доал деш Базан хиннав, а Яман цу хана Персе доал кӀал хиннаб. ХӀана аьлча да пайхамар, Даьла салам хилда цунна, малх воаллача заманга Ануширван яхаш вола, персашта доал деш, нийсхо еш волаш вола паччахь волча хана, Сайф ибн Зи Язан аль-Химяри яхаш волча саго ваха цу Кисрайгара, цу Ануширванагара эскар дийха, цу эскарца ваха шоашта тӀехьа доал деш, шоашта зулам деш хинна болаш бола ахьбашаш лелха а баь, доал хьа а даьккха, цу Сайф ибн Зи Язан аль-Химяричо персашта доал кӀалхоттаяь хиннай из Яман. Цу хана пайхамара, Даьла салам хилда цунна, даь-да Ӏабдул-МутӀалиб, Ӏабдуллахь ибн ЖудӀан, Хьарб ибн Умайят, уж къонахий баха хиннаб-кх, цун ловца баккха, из даькъала вувца. Цу хана цу Сайф ибн Зи Язан аль-Химяричо Ӏабдул-МутӀалибага кхаъ баьккхаб. Хьа тӀехьенах волча тӀехьара пайхамар воагӀаргва аьнна, доккха совгӀат деннад цо, из вай дийцадар хьалха. ТӀаккха цу хана денз цу Персе доал кӀалхарбеш хьабоагӀаш бола Яман мохк, хӀанз пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший дин тӀавехаш, ший каьхат дайтача, Кисра эгӀазвахав, малав ер аьнна, цо са лаьшта юкъера лай, хӀана аьлча Яманера Ӏарбий шийна чулатташ, ший лай лоархӀаш волча укхо, Хьиджаз мехка бахаш бола Ӏарбий, валлахӀи, лоархӀаш ма хиннаб укхо. Из каьхат доттадаь, пайхамара каьхат доттадаь, Базанага, Ямане доал деш вола Базанага хабар дахьийтад цо. Из пайхамар ва со яхаш, из цо каьхат дайта волаш вола саг лаьца-лаьций, сона тӀавоалаве из, со волча Ӏовайта, из Ӏо ца воагӀе, аз эскар дайтаргда, аз Ӏарбий мохк бохабергба аьнна. Цига Базано пайхамар волча, Даьла салам хилда цунна, ши саг белгалъяьккха, Мадинате ши саг вахийтар йоах. ТӀаккха пайхамар, Даьла салам хилда цунна, маьждиге волаш, из ши саг чуваьлар, доккхий мекхаш долаш, я ша мож-мож йолаш хиннаб уж. ТӀаккха цу тайпара ши саг чуваьлча, асхьабаш, Даьла раьза хилва, мекхаш дӀатайса мож-мож йита ма хиннабий. А вожаш доккхий мекхаш долаш, я ша мож-мож йолаш хиннав уж чуваьнна ши саг. «ويلكما من أمركما بهذا», аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Шун доакъазло малав шуга цу тайпара амар даьр, Микъдад аьннар, мож еш аьннар, аьнна аьлча, «أمرنا بذلك ربنا», аьннад цар. Тха паччахьо амар даьд тхога. «ولكن أمرنا ربنا بإعفاء اللحى وقص الشوارب», аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ХӀаьта тха Дала-м тхога мекх лоастае, мож йита аьнна амар даьд. Фу дахьаш даьхкад шо, аьнна аьлча, иштта Базано даьхкад тхо, шахӀин-шахӀ. ШахӀин-шахӀ яхар маликул-мулук ва, паччахьий паччахь. ШахӀин-шахӀ эгӀазвахав Ӏа, чӀоагӀа эгӀазвахав Кисра. Базано йоах, вагнагахь санна хьо барт ца хьавоагӀаре, ший шафаӀат дергдар, ший шафаӀат даь, Кисра эгӀазлонах хьо кӀалхарвоаккхаргвар, хьо хьа ца воагӀе, Кисрас воккха эскар дайта, Ӏарбий мохк бохабар кхераш я йоах Базано, аьнна аьлча, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, «انصرفا الليلة وأتياني غدا», аьннад. ХӀанз тховсара чугӀо, кхоана тӀадоагӀаргда шо, аьнна. Юха Ӏуйранна пайхамар уж тӀабахача, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, «أخبر باذان أن ربي قتل ربه الليلة», аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Базанга дӀа цӀа дахе дӀаоарда оаш, Базан Ямане ма вий, а Кисра Мадайне ва. Базанга дӀаоарда оаш, тховсара са Дала цун паччахь вийр аьле дӀаоарда оаш, аьнна аьлча, из ши саг дӀа цӀа вахача, цу шин саго Базанга дӀааьлча, из нагахь санна бакъ пайхамар вале, цо яхача тайпара хургда аьнна, терахь дӀаяздир цар. Цу ха яьннача гӀолла Мадайнера каьхат дир керда тӀавенаш волча Кисрайгара. Аз сай да вийнав, из Кисра цу бийсан вийнав, ший воӀ вийнав из, ший воӀ вийнав из, керда тӀавена волаш волча цу паччахьо, са дас хьога цу Ӏарбий пайхамар ва яхаш волча сага зулам де аьнна аьннадар хьога, цунна зулам ма делахь, цунга хӀама ма алалахь, аз хьайга амар дайталца аьнна, керда тӀавена волаш волча цу Кисрас шийна байӀат эца аьнна, Ямане бахаш болча нахага шийна байӀат эца аьнна каьхат кхаьчача, Базано дог тешадир, из бакъ пайхамар волча цига цу Базано иман диллар. Цудухьа Файруз ад-Дайлами ца хьоахавеш, Базан хьоахаве веза укх метташка. وأخبر пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хабар дийцар Аба Дар, Абу Дар аль-ГӀифарига, بتطريده, из эккхавергволаш хиларца, كما كان, из хиннача тайпара. ووجده, цунна из кораваьв, في المسجد, маьждига чу, نائما, тхьайса уллача хьале. فقال له, пайхамаро аьлар цунга, صلى الله عليه وسلم: «كيف بك؟ Мишта хетаргда хьона, إذا أخرجت, хьо араваьккхача, منه, цу маьждига чу?» قال, аьлар цо: «أسكن المسجد الحرام». Хьараме маьждиге вахаргва со. قال, аьлар цо: «فإذا أخرجت منه, цу чура хьо араваьккхача», аьле хьадис да-кх из, «وبعيشه, из вахаргволаш хиларца, وحده, цхьаь волча хьале, وموته, из кхалхаргволаш хиларца, وحده, цхьаь волча хьале». ТӀаккха ер Абу Дар аль-ГӀифари, Даьла раьза хилва, ер эккха а ваьв, ер Ӏусмано, Даьла раьза хилва, эккхаваь, дӀа Рабдат яхача метташка дӀавахийта хиннав яхаш да из къамаьл, из шуӀитий къамаьл да. Вай ахӀлу сунна яхача, вай тоабан къамаьл мишта да: Абу Дар аль-ГӀифари, Даьла раьза хилва, эккхаваь вац, Абу Дар аль-ГӀифари ше дӀавахав. Ше дӀавахав из, дуне а дита, Рабдат яхача метташка дӀаваха хиннав из. Абу Дар аль-ГӀифари, Даьла раьза хилва цунна, дуне дита саг хиннав. Къел еза сона, аьле, оалаш хиннад цо таро йолчо. Лазар деза сона, оалаш хиннад цо могашалле езачул. Дунен бала беза сона, аьле оалаш хиннад цо, паргӀато езачул. ТӀаккха Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Абу Зарр аль-ГӀифарега амар даь хиннад, из дуне дита волга ха а ховш, тӀехьа тӀайоагӀача заман чухь цунна хало нийслургйолга, дӀа уммата хьал тоадолча, царца из тарлургвоацилга ха а ховш, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «إذا بلغ البناء صلعا فاخرج من المدينة», аьнна хиннад цунна Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Мадинат гӀишлонаш СалӀ яхача лоаман дӀатӀакхаьча хьайна бӀаргаяйча, Мадинатера дӀааравалалахь хьай, Аба Зарр, аьнна хиннад цунга Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цун маслахьат теркалдаь. ТӀаккха дӀа Абу Бакра заман чухь, Даьла раьза хилва, Шаме гӀазот де эскараш дӀадохача хана, цу эскарашта юкъе Шаме гӀазоте вахачарех хиннав ер Абу Зарр аль-ГӀифари. ТӀаккха гӀазоташ даьд тӀо Ӏумара заман чухь, Даьла раьза хилва, Ӏумара чӀоагӀа уммата, къаьстта асхьабашта чӀоагӀа доал деш ма хиннадий. Дунен паргӀатонгахьа царна наӀараш йийлаш хиннаяц Ӏумара, Даьла раьза хилва, барт-хоаттам чӀоагӀа эцаш хиннаб. ТӀаккха Ӏумар дӀа а ваьнна, Ӏусман, Даьла раьза хилва, доалан тӀа венача Ӏусмана паргӀато еннай, бокъо еннай, Дала хьанал даьча хӀамагахьа са никъ бехка бокъо яц, аьнна, Ӏусмана асхьабашта бокъо еннай, уж асхьабаш дукха бараш дӀа-хьа баьржаб, дунен шахьарашка дӀа-хьа баьржаб. Уж тӀаккха е МуӀавият, Даьла раьза хилва, МуӀавия ибн Аби Суфьян, иштта Ӏамр ибн аль-Ӏас, кхыбараш а тхьовра джахӀилият заман чухь таро йолаш хиннараш, бусалба дингахьа Дала шоашта могадаьча хӀамагахьа цар шоаш шортта яьй. ТӀаккха къаьстта Шам-мехка хьал тоаденнад чӀоагӀа, хьал тоаденнад, МуӀавията дӀахо бола асхьабаш а шоашта Дала хьанал даьча хӀамагахьа шортта яьй. Абу Зарр аль-ГӀифари раъй йолаш хиннав, мазхӀаб долаш хиннав, къаьстта цун мазхӀаб хиннад из, дунен чухьа дааргахьа, маларгахьа, дувхаргахьа, чуӀеча фусамагахьа а халаза баргбоацаш бола боарам дӀабаьлча, дӀахо мел дар Даьла наькъа тӀа даар даккха деза. Ара ца доаккхаш нагахьа санна цӀагӀа дӀадуле из ганз я, ганз я из, Дала Къуръан чу кхайкача ваӀида кӀал чуводаш ва из. ТӀаккха из аят: «والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم», яхаш да. Из аят деша а дешаш, таро тоаенна асхьабашка аз жожагӀатен царна кхаъ боаккх шуга яхаш, из аят тӀехьа а детташ, иштта царца царна гӀараш яха волавеннав Абу Зарр аль-ГӀифари Ӏусмана заман чухь. ТӀаккха МуӀавията, Даьла раьза хилва, Ӏусмана каьхат яздаьд, халифата каьхат яздаьд, Абу Зарр аль-ГӀифари тхона балийна ваьннав, ше санна дуне дита йоах цо. Ӏусмана, Даьла раьза хилва, Абу Зарр аль-ГӀифари Шамера Мадинате хьалцӀавийхав. Мадинате цӀавоагӀаш Абу Зарр аль-ГӀифарина Мадинате чувоаллача хана бӀаргадайнад-кх. Мадинат гӀишлонаш СалӀ яхача лоамага кхаьчад. ТӀаккха Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, даь васкет даь амар ма дий укхунга. Ӏусмана тӀа а ваха, Ӏусмана царна къамаьл хиннад цар. Ӏусмана: «Ӏайха дуне дитадар яхаш, нахага дуне дита яхаш низ бе бокъо яц, хӀай Аба Зарр. Из аят харцахьа кхувл Ӏа», аьнна, Ӏусмана ший къамаьл дича, Пайхамаро иштта аьннадар сога, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Со Рабдат яхача метташка дӀаваха воалл», аьнна, Ӏусманга пурам даьккха, ший фусам-нана, ший цӀен ахӀло ийца, Рабдат яхача метташка дӀавахав из. «دونكم يا معشر قريش دنياكم ودعونا وديننا», аьнна, аьлар цо. ХӀай Къурайш тайпа, я да шоана шун дуне, тхои тха дини диталаш, аьнна, дӀавахав из Рабдате. Рабдате дӀа а ваха, тӀехьара цо яьккха йола ха юстара ваьнна, цхьаь а волаш ваьхав из, цхьаь а волаш кхалха-кхалхав из. ТӀаккха Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀа Табук гӀазоте ше водача хана, из Абу Зарр аль-ГӀифари, Абу Хайсама, иштта цхьацца бола асхьабаш: «Я РасулаллахӀ, хьанехк, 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 вайца ара ца воалаш, цӀагӀа ма Ӏийрий», аьнна, асхьабаша аьлча, из гӀазва, из гӀазвату Табук, аль-гӀазватул фадихьа аьнна оалаш гӀазот ма дий из, мунафикъ нах сийсаза боахаш, иман диллале мунафикъ сага къоаставе аьнна Дала тӀехьара дайта долаш гӀазот ма дий из, хӀана аьлча хала гӀазот хиннад из. Цудухьа Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цунга дика дале, Веза хинна волча Дала вайна хьатӀакхебергва из, оалаш хиннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха дукха мунафикъ нах цӀагӀа ийча, асхьабаш цецбаьннабац, хӀана аьлча мунафикъ нах ба уж. Цхьабакъда Абу Зарр аль-ГӀифари ара ца ваьлча, иштта дӀа КаӀб ибн Малик, цунца цхьана виса волаш волаш, цунца цхьана Пайхамар дӀахоадабаьраш, цӀагӀа бисаш цецбаьнна цар хаьттача, бутт оалаш хиннад Пайхамаро, Даьла, царга дика дале, Дала хьатӀакхебергба уж. ТӀаккха е Абу Зарр аль-ГӀифари Пайхамар, Даьла салам, наькъа водаш, дӀа цхьаь воагӀаш, тӀехьа кхы гӀерташ цхьаь воагӀаш, Гаьннара бӀаргавайча цхьа саг воагӀа хьай, Даьла Элча, аьнна, аьлча, «كن أبا ذر», аьннад пайхамара, Даьла салам. Абу Дар хийла хьо, аьнна. ВоагӀаш, хьагарга воагӀаш, хьагарга воагӀаш, Ӏибар тӀа Абу Дар аль-ГӀифари волга хайча: «يا رسول الله, Ӏа яхача тайпара Аба Дар аль-ГӀифари ва из», аьнна аьлча, «رحم الله أبا ذر», аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Дала къахетам болба Абу Дарра. «يمشي وحده ويموت وحده ويبعث وحده», аьннад пайхамара, Даьла салам. Цхьаь воагӀаш ла, цхьаь кхалхаргва, цхьаь гӀоттавергва, аьнна, аьлар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Цхьаь из кхалха-кхалха, цун дӀа хӀама доацаш, цун цӀен ахӀлой сагота хьувзача хана, бусалба наьха цхьа тоаба тӀакхоачаргья цунна, цар дӀа а волалургва из, аьнна, аьлар пайхамара, Даьла салам. Из оалача хана, из дӀа а хозаш лаьттав Ӏабдуллахь ибн МасӀуд, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха Ӏусмана замангахьа дуне дита из Абу Дар аль-ГӀифари дӀаюстар а ваьнна, Ибн МасӀуд цу хана Ӏираке ва. Ибн МасӀуд Ӏиракера ваьнна Мадинате цӀавоагӀача наькъа Абу Дар аль-ГӀифари кхалха аьнна гарга вахав, кхалха гарга вахача фусам-нана, цӀен ахӀлой цун сагота хьийзача, хӀанз фу дергда оаха хьона, хьона дакъа кхоачаш мишта ергья оаха, хьо мишта дӀаволалургва оаха, аьнна, аьлча, сагота де дезача хана пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цхьаь кхалхаргва аьнна аьннадар со, цхьа бусалба нах тӀа а кхоачаргба аьннадар пайхамара, Даьла салам хилда цунна, сона, со кхалхачул тӀехьагӀа сона дакъа кечам бе, дӀаараваьккхе, наькъа тӀа нах хьалаайла лелача гӀолла, никъ-истий со Ӏоволалургва оаш, цига цхьа бусалба наьха тоаба тӀа а кхаьча, цар дӀаволалургва шоана со. УстагӀа белаш, аьнна, васкет дир цо, аьнна, доаладу Ибн Касира, иштта тарих цхьабола Ӏалимнах. Цу наха хьоашал дергдолаш, цхьаьга хӀама дуатаргдолаш, устагӀа белаш, аьнна, васкет дир цо, аьнна. Иштта Абу Дар аль-ГӀифари, Даьла раьза хилва цунна, дӀакхалхар. Цо аьннача тайпара дӀаараваьккха, никъ-истий цар из Ӏоволалуча, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд шийцара тоабанца Куфатера ваьнна воагӀаш тӀакхаьчар, цу метте тӀакхаьчача, дӀа венна уж цхьа саг ва аьнна тӀа а баха, ахар тӀера хӀама хьаийча, Абу Дар аль-ГӀифари волга бӀарга а дайна, Ӏабдуллахь ибн МасӀуд цу хана мухь теха велхар, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, аьнна долаш дешаш хьабаккхалар, пайхамара иштта оалаш хьахозаш лаьттар ва со, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха وأخبر, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хабар дийцар, أن أسرع أزواجه به لحوقا, ше дӀакхалхача Даьла кхеле бахкаргахьа эггара сихагӀа шийна тӀехьа Даьла кхеле йоагӀаргьяр, أطولهن يدا, царна юкъера кулг эггара дӀаьхагӀа долаш яр, аьнна. فكانت, из хилар-кх, زينب, Зайнаб, لطول يدها, цун кулг дӀаьха хилара, بالصدقة, сагӀаца. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, аьннар ше долча тайпара кхетадаь хиннад пайхамара йисташ. Даьла раьза хилва цунна. Пайхамар дӀакхалхача, صلى الله عليه وسلم, шоай кулгаш дӀаьха хьанна да хьожаш, кулгаш дусташ хиннад цар. ТӀаккха е Зайнаб бинт Жахьш, Даьла раьза хилва цунна, хьалха кхалхача, Зайнаб царна юкъе эггара дӀаьха кулг долаш хиннаяц. Цун кулг дӀаьха доацилга, эггара хьалха из Даьла кхеле ийрзар из йолга хайча, хайнад царна пайхамара цу метташка лайнар, Даьла салам хилда цунна, мажаз долга, маӀнави долга. ХӀана аьлча, сагӀа даларгахьа царна юкъе эггара камаьрша хиннай из, из да пайхамара лайнар, Даьла салам хилда цунна. وأخبر, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хабар дийцар, بقتل الحسين, ший йиӀий воӀ Хьусайн вувргволаш хиларца, بالطف яхача метташка, Ӏиракъе, Карбала моттиг я-кх из. وأخرج بيده, ший кулгаца تربة, лаьтта арадаьккхар цо. وقال, аьлар цо, فيها, цу лаьтта тӀа, مضجعه, цун вожар хургда, аьнна. ТӀаккха Хьусайн вера, Даьла раьза хилва цунна, вай ма аллара, 61-гӀа шера хиннад. ДӀахьоча дарсага вай хьоахадир-кх пайхамара, Даьла салам хилда цунна, йиӀий воӀ Хьасано МуӀавиятага, Даьла раьза хилва, доал дӀакховдадир 41-гӀа шера. Уммата барт хилийта, уммата юкъе Ӏоухаш долаш дола цӀий соцаде аьнна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, аьнна долаш дош хьабаккхалуш. ТӀаккха Хьасано МуӀавиятага доал дӀакховдадеча хана бехкамаш оттадаь хиннад Хьасано, царна юкъера цхьа бехкам хиннаб: МуӀавият, Ӏа доал мел ду, доал дергда ма дий Ӏа, хьо доал дар хьо дӀавоалача хана, хьона тӀехьа халифат харжара бокъо умматага юхакхача еза, тховра хулафаий замангахьа санна. Бусалба наха шоашта юкъе тӀех хьакъ долаш вола халифат хоржаргва, царна юкъе эггара хьалхара кандидат со хургва, нагахьа со дийна ца хуле, са воша Хьусайн хургва, аьнна, иштта бехкам оттабаь, доал дӀакховдадаьд Хьасано МуӀавиятага. Хьасан, Даьла раьза хилва цунна, 49-м году кхалхав. Хьасан кхалхача, Язиди хӀама чӀоагӀа айденнад, МуӀавията воӀ Язиди хӀама айденнад. ТӀаккха Хьасан дӀакхалхача, МуӀавият уйле волавеннав-кх, шийна тӀехьа ولي العهد ший воӀ Язид оттаве, шийна тӀехьа халифат из хилийта. ТӀаккха 55-гӀча шера, 55-м году, тхьовра вай ма аллара, СаӀд ибн Аби Ваккъас дӀакхалхачул тӀехьагӀа, ялсмалес кхаъ баьккхачарех, боккхагӀчарех эггара тӀехьара вола СаӀд ибн Аби Ваккъас дӀакхалхача, цига лаьрхӀад МуӀавията, ше дӀакхалхалехьа, ший воӀ Язид ولي العهد ве, шийна тӀехьа дӀаоттаве, ший дийна волча бусалба нахагара байӀат эца. ТӀаккха 58-гӀча шера, 58-м году, МуӀавията, Даьла раьза хилва цунна, Ӏумрата ваха воагӀаш, Маккара воагӀаш, Мадинате чуэттав. ТӀаккха Мадинате чуэттача, хӀанз из дагавала везаш, цунна духьал баьлча, духьал бергба аьнна цунна хеташ бар уж. ЦаӀ Абу Бакр Сиддикъа воӀ Ӏабдуррахьман хиннав. ШоллагӀа вар Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас хиннав, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар хиннав, Ӏабдуллахь ибн Зубайр хиннав, Хьусайн ибн Ӏали. Уж пхи саг хиннав цунна эггара чӀоагӀа дагавоалаш вар. Духьал баьлча, уж духьал болба-кх сона аьнна. Царех хӀаранеца къаьст-къаьста дагаваьлар из, йоах. Царех хӀаране духьал яр цунна эггара чӀоагӀагӀа, цунна духьал хиннар, цунга шога къамаьл даьр Абу Бакра воӀ Ӏабдуррахьман ва, Ӏабдуррахьман ибн Аби Бакр, Даьла раьза хилва цунна. Меггане мегаргдац хьона из, аьнна, аьлар цунга. Царца дага а ваьнна, эггара тӀехьа МуӀавията дӀа цӀа а ваха, хабар дайтар Мадинате доал деш волча валийга, ший воӀа Язида байӀат эца аьнна. Цига чӀоагӀа шога къамаьл дир, йоах, цхьаькха цо Ӏабдуррахьман ибн Аби Бакра. Дала Къуръан чу «وأمرهم شورى بينهم» аьнна, цу тӀа долаш хьадендар, хӀанз да Кисраи Къайсари санна, да дӀаваьлча воӀага доал кхоачаш, Къайсари Кисраи дерзадир оаш ер доал аьнна, чӀоагӀа раьза воацаш къамаьл дир, йоах, цо Ӏабдуррахьман ибн Аби Бакра. Ӏабдуррахьман ибн Аби Бакр цу шера дӀакхалхав, цу 58-гӀча шера дӀакхалхав из. ТӀаккха 60-гӀча шера, цул тӀехьагӀа ши шу даьлча, МуӀавият, Даьла раьза хилва цунна, дӀакхалхача хана, ше дӀакхалхалехь МуӀавията массайолча бусалба шахьарашкара ший воӀа Язида, шийна тӀехьа халифат хургволаш, байӀат ийцай. БайӀат ца луш духьал ваьнна хиннар виъ хиннав: Ӏабдуллахь ибн Ӏумар, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас, Ӏабдуллахь ибн Зубайр, Хьусайн ибн Ӏали. Ӏабдуррахьман ибн Аби Бакр, Даьла кхеле дӀавийрза. ТӀаккха ший воӀага аьлар, йоах, МуӀавията: «ХӀай са воӀ, аз се дӀаваьнначул тӀехьагӀа доал кийчдаьд хьона, шахьараш мутӀахьа ерзаяьй хьона, виъ саг ва хьона байӀат ца луш духьал ваьннар. Со дӀакхалхача шинне байӀат лургья хьона», аьнна, аьлар цо. Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ва Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас шинне байӀат лургья хьона, из сона хов хьона, хӀана аьлча фитнат ца хилийта, уммате цхьоагӀо хилийта, цар байӀат лургья хьона. Шиъ духьал варгва хьона: Ӏабдуллахь ибн Зубайри, Хьусайн ибн Ӏалии. Ӏабдуллахь ибн Зубайр хьайна духьал воале, цун доагӀар валлахӀи юха ца оза, дӀадала ма деза цунна. Хьусайн ибн Ӏалица чӀоагӀа кӀаьда хилалахь, аккуратно хилалахь, аьнна, васкет даь, МуӀавият, Даьла кхеле дӀавийрзав. МуӀавият, Даьла кхеле дӀавийрзача, Мадинате хоам бенаб Язидагара, цу виънегара байӀат эца аьнна. ТӀаккха МуӀавия дӀакхалхав, Язид доалан тӀа венав аьнна хозашехьа, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ва Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас ва байӀат деннай, цхьабакъда Ӏабдуллахь ибн Зубайр, Хьусайн ибн Ӏали шиъ Мадинатера баь Макка хьалбахаб. Макка хьараме къовла да тхо, цу метташка, цу хьараме тха цӀий хьанал дергдац царна. Цига хьалбахаб уж, цига хьалбахача цар хӀама чӀоагӀа айденнад, Хьусайна болх чӀоагӀа айбенна хиннаб. Ӏабдуллахь ибн Зубайра а, тӀаккха Хьусайна царна сов хьакхашта вала лоархӀаш Язид, цхьабакъда Ӏабдуллахь ибн Зубайра, из ве аьнна эскараш ихтад цо. Валла Хьусайна Ираке Ӏо а вахале. Эггара тӀехьа Иракера каьхаташ ах доладеннад. Хьусайна чӀоагӀа дукха каьхаташ ихад, хьо Язида байӀат ца луш, хьо духьал ваьннав аьнна хезад, тхона Ираке Ӏоваха везар хьо, Ираке хьо ӀовоагӀаре тхо тӀехьа оттаргдар хьона. 40 эзар саг ва хьона тӀехьа, вала кийча волаш, яхаш, каьхаташ ахийта доладаьд цар Хьусайнага. ТӀаккха Хьусайно, Даьла раьза хилва цунна, ше цига Ӏовахалехьа, ший даь-веший воӀ Муслим ибн Ӏакъил вахийтар, йоах. Вале вахе хьажа цу кӀал фу доал. Боккъонца шоаш яхача тайпара са наькъа тӀехьа бов тӀехьалатта кийча бе хьажал уж. Муслим ибн Ӏакъил Ӏокхаьчача, кӀал Ираке доал деш хиннар, цу хана Куфате доал деш хиннар, къаьстта ан-НуӀман ибн Башир ал-Ансари хиннав. ТӀаккха Муслим ибн Ӏакъил Ӏокхаьчача, цун НуӀман ибн Башир ал-Ансарис Цхьаьшта шога ца хилара, вожаш хьакхашта хиннаб, шоаш Хьусайнага ихтача каьхаташкахьа санна, шоаш цунна тӀехьа отта кийча хилар, шоаш цунна тӀехьа бовла кийча хилар гучадаьккхар цар. Муслима, Даьла раьза хилва, Хьусайнага каьхат дахьийтар, хӀара яхкхача тайпара ераш тӀехьа латташ ба хьона, ераш бовла кийча ба хьона аьнна, цу Муслима каьхат дахьийтар Хьусайн, Даьла раьза хилва, Ӏоараваьлар. Из Муслим ибн Ӏакъила каьхат дахьийтар шоллагӀча дийнахьа, цу Язида из ан-НуӀман бин Башир ал-Ансари из мел хьувз аьнна, из дӀа а воаккхаш, Басрате доал деш хиннача Ӏубайдулла ибн Зияда доал кӀал дӀачуяхийтар из Куфате. Из Ӏубайдулла ибн Зияд бӀеха саг хиннав. Цу Ӏубайдулла ибн Зияда, Куфате чу а вена, цу Хьусайна тӀехьа оттадаь кийча баьнначарна юкъера керт-керте бараш хьа а лувцаш, цхьабараш боабеш, цхьабараш чубухкаш, чӀоагӀа таӀазар дир цо царна. Из Муслим ибн Ӏакъил эггара тӀехьа, денгара ди массаза доал тӀехьа нах дӀабувлаш, эггара тӀехьа цхьаь витар цар из Муслим ибн Ӏакъил, дӀа ийенча метташка хьалтӀаваьккха, корта баьккха, цун корта тӀера чубайтар цар, цул тӀехьагӀа цун дегӀ тӀера чудайтар цар. Ше вувцаш кхаьчача вийлхар из, йоах, из Муслим ибн Ӏакъил, Даьла раьза хилва цунна. Ай, Ӏа лийхаш дар, лийхаш волаш вола саг, хӀанз хьо кхаьчача хьале кхаьчача велха мича велх, ма чӀоагӀа сабара вийха велх хьо, аьнна аьлча, сайна тӀехьа велхаш вац со. Укх Ӏиракъа ахӀлоша дувцар цхьа хӀама да а мотташ, айса Ӏо а вийха ӀовоагӀаш вола пайхамара, Даьла салам хилда цунна, йиӀий воӀ Хьусайн дагавоаллаш велх со, аьнна аьлар цо. Из вийр цар, из вийначул тӀехьагӀа цу Ӏубайдулла ибн Зияд яхаш волча цу Даьла моастагӀчо, Ӏумар ибн СаӀд ибн Аби Ваккъас, СаӀд ибн Аби Ваккъаса воӀ Ӏумар хьалха а оттаваь, эскар дахийтар цу Хьусайна духьал. Хьусайн, Даьла раьза хилва, боккхий асхьабаш, цу заман хинна боккхий асхьабаш, Ӏабдулла ибн Ӏаббаса, Ӏабдулла ибн Ӏумара ший воша Мухьаммад ибн Хьанафиятас, кхычар даггара дехар дежехьа, Даьла кхел яр, ара ца ваьлча валац со, аьнна, царца Ӏадика ийца, шийцара, ший цӀен ахӀло ийца Хьусайн Ӏоараваьннав. Ӏабдулла ибн Ӏаббаса аьлар цунга, йоах: «Аз Даьлах дув буъ, тахан иштта керта тӀара, моссашта тӀара хьо хьа а лаьца, аз хьо хьалаьцача хьо соцалургволаш сона валаре, хьо соцавергва аз. Цхьаккха тешам боацаш болаш болча наьха дешах тийша-тийша водаш ва хьо, хьай даьна цар леладаь гӀовжа веций хьо, хьай вешийна цар леладаь гӀовжа веций хьо, хьанех тийша-тийша водаш ва хьо», аьнна аьлча, Даьла кхел я из, аьнна аьлча, эггара тӀехьа: «أستودعك الله من قتيل», аьнна аьлар, йоах, Ӏабдулла ибн Ӏаббаса. «Аз Даьлага дӀалу-кх хьо, хӀай Даьла наькъа тӀа вувргвар», аьнна, Ӏадика ийца ӀовоагӀаш Хьусайна, из эскар духьал дахийтад цар, из Ӏумар ибн СаӀд ибн Аби Ваккъас хьалха волаш. ТӀаккха цу Ӏумара эскара юкъе, цу Ӏумар ибн СаӀда эскара юкъе хиннаб-кх тхьовра укхунга: «Ва да, дай, Ӏовоалла веза хьо, хьо ӀовоагӀе, хьона тӀехьа латтаргда тхо, хьона хьалхара дов кийча да тхо», яхаш, укхунга каьхаташ, ихтараш цу Ӏумара эскара юкъе хиннаб. Цунна духьал баьнна хӀанз Хьусайн ве аьнна хьалбаьхкаб уж. Ай, фуд оаш леладер? Оаш ихта долаш каьхаташца ӀовоагӀаш ма вий со. Оаш ихта долаш каьхаташ укх чу доаккхаш ма дий. Хьалелабу оаш сона тийша болх, аьнна аьлча, валлахӀи, шоаш цунна каьхат ца дахьийтача тайпара цу Хьусайна тийша болх беш хьайзар уж. Эггара тӀехьа цу Хьусайно: «Хьажал, — аьнна аьлар, — аз кхаь хӀама юкъе лоӀам ба шоана. Е со се Ӏовенача наькъа тӀа юхавахийта, Маккан хьараме сай Ӏибадат деш, сай дуне дита, цхьаккха хӀаман юкъе ца а водаш, аз йоаккхаш йола ха йоаккхаргья аз». Хьусайн цу хана 47 шу даьнна хиннав, 57 шу даьнна хиннав. ШоллагӀдар: е со Шаме дӀавахийта Язидаца, айса къамаьл даь, айса байӀат лургья аз Язида. Е бусалба наьха кераста нахаца гӀазот долча метташка, сугӀурашка дӀавахийта со, цу метташка Даьла наькъа тӀа гӀазот деш, шоана балийна воацаш цига кхалхаргва со. Цу кхаь хӀама юкъе цхьан хӀаман жоп да сона, аьнна, цо аьлча, цу Ӏумара, цу Ӏумар ибн СаӀда саг вахийтар Ӏубайдулла ибн Зияд волча. Жоп дала кийча венна хиннав из Ӏубайдулла ибн Зияд. Цхьабакъда Шимр ибн Зил-Джавшан яхаш цхьа Даьла моастагӀа хиннав цун гонахьа. Цо ма лелахь цунна, жоп ма лелахь цунна, хьай хьукман тӀа Ӏовосса аьле ала цунга, аьнна аьлча, цу Ӏубайдулла ибн Зияда Шимр ибн Зил-Джавшан вахийтар тӀаккха цу Ӏумар ибн СаӀда тӀа. Из мел хьувз из? Нагахьа санна цо тӀом дӀаболабе а баь, Хьусайнацара гӀулакх цо цу сахьаташка дӀачакхдоаккхе, цунна тӀехьа латтаргва хьо, нагахьа санна Из хьийлуш хуле, из говш хуле, нагахьа санна из бокъош беш хуле, из вий дӀа а ваьккхе, цун когаметашка хье амир дӀа а этте, Хьусайнацара гӀулакх чакхдоаккхаргда аьнна, из Даьла моастагӀа, из Шимр ибн Зил Джавшан яхаш волча сага тӀехьавахийтар цо. Ӏубайдуллахь ибн Зияда ший хьукман тӀа Ӏа ва сохаг аьнна аьлар, из хургдац аьнна аьлар Хьусайна, Даьла раьза хилва. Ӏубайдуллахь ибн Зияда форд кара а яхийта, аз цунга се ловзавайтаргвац аьнна, цига тӀом хьабаь, иштта Хьусайна, Даьла раьза хилва, Хьусайна цӀен ахлой а Мухьаррам бетта Ӏашура ден чухь Даьла кхеле бийрзаб. Зулхьиджат бетта Ӏарафат дийнахьа из Муслим ибн Ӏакъил вийнав цар, цул тӀехьагӀа из бутт чакх а баьнна, Мухьаррам бетта Ӏашура дийнахьа Хьусайна, Даьла раьза хилва, цун цӀен ахлой а боабаьб цар. وقال, Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم، في زيد بن صوحان хьакъехьа: يسبقه عضو منه, цунгара маьже цул хьалха ихаргья-кх, إلى الجنة, ялсмале. فقطعت يده, кулг тийдир цун, في الجهاد, жихӀадагахь. وقال في الذين كانوا معه على حراء, шийца Хьираъ хьагӀар тӀа хинначар хьакъехьа аьлар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Хьираъ хьагӀар тохаенначул тӀехьагӀа: اثبت, саца хьо, хӀай Хьираъ, فإن معك, хьона тӀа نبي, пайхамар ва, وصديق, сиддикъ ва, وشهيد, Даьла наькъа тӀа вувргвар ва. فقتل, Ӏумар вийр, وعثمان вийр, وعلي вийр, وطلحة вийр, والزبير вийр, وطعن سعد, СаӀд ибн Аби Ваккъаса Ӏаьржа укхийттар, чума яха лазар кхийтта, цох кхелхар из. ТӀаккха цох веннар шахӀид ма вий. وقال, Пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم، لسراقة, Суракъатага: كيف بك؟ Мишта хетаргда хьона, хӀай Суракъа, إذا لبست سواري كسرى, Кисрай браслеташ Ӏа кулга ехкача? فلما أتي بهما عمر. Ӏумар халифат волча заман Мадайна шахьар яьккхача, цу Кисрай браслеташ, иштта цун тӀадийха халат а, цун керта дилла таж а, цун гӀирс тӀабеча, ألبسهما إياه, цу Суракъата Ӏумара, Даьла раьза хилва, уж браслеташ тӀаехкар, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дош бакъдеш. وقال, аьлар цо: الحمد لله, АллахӀа хоастам ба-кх, الذي سلبهما كسرى, Кисрайгара уж хьаяха, وألبسهما سراقة, Суракъата уж тӀаийха. وقال, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: تبنى مدينة, цхьа шахьар йоттаргья, بين دجلة, Дижлатаи, ودجيل, Дуджайлаи, Дижлахи Дуджайл яхаш хиш да-кх уж. وقطربل яхача моттигаи, والحرة яхаш долча хина юкъе. تجبى إليها خزائن الأرض, лаьттан ганзаш цунна тӀакхухьаргья, يخسف بها, тӀехьа тӀайоагӀача замангахь Дала шахьар лаьттах юхийтаргья. يعني лов цун Багдад яхаш йола шахьар я из. Багдад я-кх из, Абу ДжаӀфар аль-Мансур яхаш вола Ӏаббасий шоллагӀа халифато йийгӀа йолаш йола шахьар я из. وقال, Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: سيكون في هذه الأمة, укх умматагахь رجل, цхьа къонах хургва, يقال له, цох оалаш الوليد аьнна. وهو, из, شر لهذه الأمة, укх уммата тӀех вогӀа хургва-кх из, من فرعون لقومه, ФирӀавна ший къаман хинначул. Из Валид яхаш ма хиннай ФирӀавна цӀи. ТӀаккха Умму Саламата, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, фусам-нанна Умму Саламата веший воӀ ваьв, цунна Валид аьнна цӀи тиллай аьнна, хезаш саг я аьннад из Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, оаш шоай дезалашта техкаш йола цӀераш, джабабирата цӀераш ца техкаш, дикача наьха цӀераш техка аьнна. ТӀаккха укх уммата юкъе Валид цӀи йолаш цхьа къонах хургва-кх. ФирӀавна цӀи Валид ма хиннай, ФирӀавна ший къаман хинначул вогӀа хургва из укх уммата. ТӀаккха тӀехьагӀа да аль-Валид ибн Ӏабдил-Малик доалан тӀавеча, из волаш санна хеташ хиннаб салафаш. Пайхамар вийцар, аль-Валид ибн Ӏабдил-Малик волаш санна. Цхьабакъда из хиннавац, хӀана аьлча цу Валидагара дукха пайдаш даьннад, цун замангахьа дукха футухьаташ хиннай, цун замангахьа Андалус мохк баьхкаб, цун замангахьа из Къуббатус-Сахра маьждиг даьд, цун замангахьа Мадинатера маьждиг доаккхадаьд, дукха пайдаш даьд цо. Аль-ДжамиӀул-Умави даьр из аль-Валид ибн Ӏабдил-Малик ва. ГӀишлонаш йоттарца чӀоагӀа чам болаш хиннав из аль-Валид ибн Ӏабдил-Малик. Цу Валида замангахьа, доаллу-кх аль-Хьафиз ибн Касира, Даьла раьза хилва цунна, цу Валида замангахьа ши саг шоай лелаш кхийттача, салам денна, дахар-дийнар хаьттача, Фу еттай Ӏа, аьле, оалар йоах, боахамах фу еттай Ӏа, аьле. ХӀана аьлча из Валид ибн Ӏабдул-Малик гӀишлонаш юттарца, из чам болаш хилара, цун замангахьа адам чӀоагӀа гӀишлонаш юттарца бала болаш хиннаб. Цул тӀехьагӀа цун воша Сулайман ибн Ӏабдул-Малик доалан тӀавеча, Сулайман чхьара хьалдарца чӀоагӀа чам болаш хиннав. Ши саг вӀашагӀкхийттача, салам дахар денар хьоахадича, чхьара хьалах фу лаьцай, аьле, оалар цар. Чхьара хьале хиннавий хьо, аькхий хиннавий хьо, хинна вале фу лаьцад Ӏа, фу аькха лаьцад Ӏа. ТӀаккха кхоалагӀа Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз доалан тӀавера, Ӏумар доалан тӀавеча, ши саг вӀашагӀкхийттача, шоайла оалар цар, салам денна дахар денар хаьттача, тахӀаджуда гӀаттарий хьо, тахӀаджуда масса ракаӀат дир Ӏа, иӀтикаф масса сахьата дир Ӏа, аьнна, дина хаттараш телар цар йоах. Цигара ийцад цар: «الناس على دين ملوكهم», аьнна. Нах шоай паччахьий наькъа тӀа хул уж. Паччахьашка бӀарахьежаш хул, паччахьашка хьежжа хул нах. ТӀаккха Валид, из Валид ибн Ӏабдул-Малик, гӀишлонаш юттарца чӀоагӀа чам болаш хиннав из. Цунга хьежжа дукха маьждигаш тоадаьд цо, маьждигаш дайтад цо. ТӀаккха цун замангахьа йоккхий футухьаташ хиннай, цхьабакъда катухар чӀоагӀа долаш шога паччахь хиннав из. Цул совгӀа из Хьаджадж ибн Юсуф ас-Сакъафи яхаш дола, из жӀали дукхагӀа хьакхашта даьккхар из ва. Ший дас Ӏабдул-Малик ва санна, цо а лелаваьв шийна из. Ший мулк дӀачӀоагӀъеш. Укхул вогӀа волаш цхьаькха Валид венав. Из Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз, цу Сулайман ибн Ӏабдул-Малика шийна тӀехьа халифат оттавеча хана Раджа ибн Хьайватаца дагаваьннав-кх из. ТӀаккха цу Сулаймана бокъонца баьр фуд? Ераш Ӏабдул-Малика дезал ма бий, а Ӏумар Ӏабдул-Ӏазиза воӀ ва. ТӀаккха Ӏабдул-Ӏазиза воӀ сайна тӀехьа аз халифат оттавича, са вежараш, са веший къонгаш чакхдоалийтаргдий хьо, Ӏабдул-Малика дезал чакхдоалийтаргдий хьо, аьнна, аьлча цу Раджа ибн Хьайвата аьннад цунга: доалийтаргда, нагахьа санна аз яхар Ӏа дой. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз хьайна тӀехьа халифат оттаве, цунна тӀехьа валиюл-Ӏахд Ӏабдул-Малика дезалех цаӀ дӀаоттаве, аьнна, аьлча, мегаргда, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз хьона тӀехьа халифат хургва, из дӀаваьлча валиюл-Ӏахд Язид ибн Ӏабдул-Малик хургва, из дӀаваьлча Хишам ибн Ӏабдул-Малик хургва, аьнна, уж кхо саг белгалваьккхав цо. ТӀаккха Ӏумар дукха мича кхайнав, Даьла раьза хилва, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз 101-гӀа шера Даьла кхеле дӀавийрзав, ал-Хилафатур-Рашида юха хьадийнай. Цхьабакъда 100-гӀа шера, тӀаккха Ӏумара зама хул из, 100-гӀа шера, тӀаккха Хурасан мехкара Ӏаббасиюний даӀват дӀадоладеннад. Ӏумар дӀакхалхашехь, Язид ибн Ӏабдул-Малик доалан тӀавенав. Цу Язида ший кхалхалехьа, шийна тӀехьа хургволаш вола Хишам ибн Ӏабдул-Малик дӀаваьлча, цунна тӀехьа валиюл-Ӏахд хургволаш ший воӀ белгалваьккхав, ал-Валид ибн Язид. Из ва из укх метташка вувцаш вола, ал-Валидул-Фасикъ ва из. БӀеха саг хиннав из Валид. ТӀаккха из Язид ибн Ӏабдул-Малик 105-гӀа шера дӀакхалхав, Хишам ибн Ӏабдул-Малик тӀавенав, Хишама замангахьа доал чӀоагӀа лаьттад. Цхьабакъда Хишама бокъонца беш хиннаб, ше дӀаваьлча доалан тӀавоагӀаргва ший веший воӀ, из фасикъ саг волга ховш, из чӀоагӀа легкомысленный саг хиннав, чӀоагӀа рузкъа доадеш саг хиннав, харцахьа лелаш саг хиннав, къаракъ мелаш саг хиннав, бӀеха саг хиннав из. Из тоалургварий хьо яхаш, из тоаве гӀерташ къахьийгад цу Хишам ибн Ӏабдул-Малика. Цхьан шера хьажола йодаш тоабан хьалхаваьккхар цо из. Цу Даьла моастагӀо фу даьдар аьнна аьлча, ший царна цхьа чартакх белгалъяьккхар цо, цхьа купол белгалъяьккхар цо, КаӀбата тӀа из ӀотӀаоттае из купол. Цу чу къаракъ ма да вай аьнна, ший новкъосташца барт баь, из чартакх тӀа яхьар цо йоах. Цхьабакъда нах духьал боагӀаргболга ха а хайна, нах шийна мегаргдоацалга ха а хайна, иштта хьакхашта вала лоархӀавеннадар из. Цхьабакъда ший наькъа тӀара воалаш хиннавац. Эггара тӀехьа цу Хишам ибн Ӏабдул-Малика доалагӀа из дӀаюстар ваккха лаьрхӀа хиннад цо, ший Даьла кхоамаза ваьккха хила везар цо из, йоах Ӏалимнаха. Из доалагӀа из юстар ваккха кхоавалалехьа, Хишам ибн Ӏабдул-Малик Даьла кхеле дӀавийрзав, из ал-Валид ибн Язид яхаш вола, из во саг доалан тӀавенав, ший доалан тӀавеча, тхьовра валиюл-Ӏахд волча хана тӀехьа вилаятах ше юстар ваккхара кхера везаш волча валла ца кхераш, иззал Ӏаса хинна волаш вола саг хилафата тӀавеча, хӀаьта а цу Ӏосалгахьа кӀоаргалургма вий из. Из доалан тӀавенав, из ший фискъал лелае волавенначул тӀехьагӀа цун даь веший воӀ, тхьовра вай вийцача, цу Валида воӀ хиннав Язид ибн Валид. Из дика саг хиннав. Из дика саг хиннав. Из духьалваьннав цунна. Шийна тӀехьа эскар даьккха, цунна тӀом а баь, из ва а вувш. Из доалагӀа дӀаюстар ваккха, из ва а вувш, доал хьадаьккхад цу Язид ибн Валида. ТӀаккха из хезад Армени, Азербайджане доал деш хинна волча Марванул Хьимар яхаш волча сага. Цо вийнача, цу Валида чӀир лоархӀаргья аз, аьнна, цигара ший эскар ийца из цӀакхачанехьа, из Язид ибн Валид цунга гуш хинна дӀакхалхав, ший воша ИбрахӀим оттаваьв цо, шийна тӀехьа доал де аьнна. ТӀаккха из Марванул Хьимар цӀа а кхаьча, цо тӀом баь, акхаргара доал хьа а даьккха, тӀеххьара хинна волаш вола халифат из Марванул Хьимар ва, цо пхе шера доал даьд. Из ва уж цунгара доал а доаккхаш, Ӏаббасиюнаша доалан тӀабаьхкаб. ТӀаккха цу умавийна доал дожара, царна юкъе барт бохара, царна цӀен ахлошта юкъе тӀом хьара бахьан эттар из аль-Валидул Фасикъ ва. Из аль-Валид ибн Язид. Из ва из Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьадисага вийцар. Из хьалхарвар ва мотташ хиннаб салафаш. Из шоллагӀвар царна вовзалца. Из шоллагӀвар царна вайзача, из ва из, аьнна, аьннад цар. وقال, Пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: لا تقوم الساعة, къемат ди оттаргдац, حتى تقتتل فئتان, ши тоаба вӀашкалатталца тӀом беш, دعواهما, цу шинна тоабано лохаш дар, кхайкадеш дар, واحدة, цаӀ хургда, аьнна. Ӏаьлий эскар е МуӀавията эскар, ши эскар да-кх из Сиффине тӀом бе. وقال لعمر, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Ӏумарга аьлар, في سهيل بن عمرو хьакъехьа: عسى, гарга да, أن يقوم, из оттар, مقاما, мукъаме, يسرك, цо хьо гӀодвугаргволва, يا عمر, хӀай Ӏумар. Бадр гӀазоте е Сухайл ибн Ӏамр есарал каравенав. Е Сухайл ибн Ӏамр خطيب قريش аьле оалаш хиннав ер. Къурайш тайпан юкъе хатӀиб хиннав ер. МоллагӀа тайпанца переговорах Къурайш тайпан саг вахийташ хилар, е Сухайл ибн Ӏамр вахийташ хиннав, иззал шаьра мотт беш, саг къарвар чӀоагӀа долаш саг хиннав ер. ТӀаккха да Хьудайбияте сулхь беча хана Къурайш тайпан хьавайтар ер ма вий, Сухайл ибн Ӏамр ма вий. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, بسم الله الرحمن الرحيم Ӏа язде аьнна аьлча, الرحمن الرحيم яха цӀераш тхона йовзац, باسمك اللهم Ӏа язде. هذا ما صالح عليه محمد رسول الله аьлча, لو علمنا أنك رسول الله ما قاتلناك، ولكن اكتب هذا ما صالح عليه محمد بن عبد الله яхаш, Пайхамара дӀа мел аьннар, Даьла салам хилда цунна, дохадеш хиннад цо Сухайл ибн Ӏамра. ТӀаккха Бадр дийнахьа ер есарал каравеча, Ӏумара аьннад Пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: يا رسول الله, пурам да сона цу Сухайла хьалхашкара цергаш хьаяха воал со. Хьона духьал къамаьл дувца из дӀаоттаргва, цун багара мотт араухаш хьона духьал къамаьл дувцаргдац цо, аьнна, аьлча: يا عمر، لا أمثل فيمثل الله بي وإن كنت نبيا, аьнна, аьннад Пайхамара, Даьла салам. ХӀай Ӏумар, аз сага юхь ийрча йоахаргьяц, тӀаккха Дала са юхь ийрча йоахаргья, со пайхамар вале а. وعسى أن يقوم مقاما لا تلومه يا عمر, аьннад Пайхамара, Даьла салам. Ӏумар, тӀехьа тӀайоагӀача замангахьа Ӏа во могавергвоацаш мукъаме отта гарга а ва хьона из. ТӀаккха Макка йоаккхача дийнахьа е Сухайл ибн Ӏамр, да, Хьудайбияте ший Пайхамара леладаьр, Даьла салам хилда цунна, дага а деха, шийна зе дар кхераш лачкъа хиннав ер, е Сухайл ибн Ӏамр. ТӀаккха Сухайл ибн Ӏамра къонгаш бӀаргавайча Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, мича ва Сухайл, аьнна, аьннад. يا رسول الله, хьох кхеравенна лачкъа ва из, аьнна, аьлча, إن سهيلا له شرف وعقل, аьнна, аьннад Пайхамара, Даьла салам. Сухайл-м хьаькъале а волаш, сий долаш къонах ва, وما مثل سهيل يجهل الإسلام. Сухайл санна хьаькъале саг бусалба дин ца довзаш хила йиш яц, аьнна, Пайхамара аьлча, Даьла салам хилда цунна, уж дешаш дӀакхийттад цо, уж дешаш дӀакхийттача, كان والله برا صغيرا وبرا كبيرا, аьнна, аьлар цо. Вар АллахӀа дув ма бу, зӀамига волча хана дика вар из, тахан воккха волаш дика ва из, аьнна, Пайхамара тӀа а вена, Даьла салам хилда цунна, иман диллад цо Сухайл ибн Ӏамро. ТӀаккха فكان كذلك, иштта хила хилар из. قام بمكة مقام أبي بكر يوم بلغهم موت النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар кхалхара хабар Маккан ахлошка кхаьчача хана, Абу Бакро, Даьла раьза хилва, Мадинате дерра дир цо Макка. Мадинате Абу Бакра хиннача мукъаме Макка дӀаэттар из. وخطب, хутбат дир цо, بنحو خطبته, ва Абу Бакро, Даьла раьза хилва, Мадинате даьча хутбатах тарра, нагахьа санна Мухьаммад оаш Даьла лоархӀаш хинна вале, шун Даьла кхалхав, цхьабакъда шун Даьла АллахӀ вале, АллахӀ дийна ва шоана, даим хургволаш ва шоана. ХӀай Маккан ахлой, бусалба дина чухьа эггара тӀехьа чудаьхкар шо, тахан бусалба дина чура эггара хьалха арадовлараш ма хилалаш, аьнна, хутбат дийшар цо. وثبتهم, уж чӀоагӀбир цо, وقوى بصائرهم, цар дегахетамаш чӀоагӀдир цо. Цул тӀехьагӀа Шаме долхаш дола эскарашта юкъе, Шаме гӀазоте а ваха, цу Шаме дӀакхалхав Сухьайл ибн Ӏамр, Даьла раьза хилва цунна. وقال لخالد, Халидага аьлар-кх Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم، حين وجهه لأكيدر, Укайдир волча цо из вахийтача хана, да, Думатул-Джандал яхача метташка доал деш хинна саг ва ер, إنك تجده, из кхоаравоагӀаргва хьона, يصيد البقر, акха бежанашта чара хьалдеш. فوجدت هذه الأمور كلها, ер деррига белхаш корадир-кх, في حياته وبعد موته. Из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дийна волаш а, из кхалхача а, كما قال صلى الله عليه وسلم, Пайхамаро аларах тара. إلى ما أخبر به جلساءه, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шийца Ӏохайша баьгӀачарга дийцачунга кхаччалца, من أسرارهم, цар къайленах, وبواطنهم, цар къайла долча хьалех а, واطلع عليه, из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шийна тӀакхийна, من أسرار المنافقين, мунафикъий къайленах а, وكفرهم, цар керасталлех а, وقولهم, цар аьннача дешах а, فيه, ший хьакъехьа, وفي المؤمنين, иман долча наьха хьакъехьа а. حتى إن كان بعضهم, хийла царех саг хилла, ليقول, оалаш, لصاحبه, шийца новкъостага, اسكت, саца, сабар де, ма ала, فوالله, АллахӀ аз дув буъ хьона, لو لم يكن عنده, цунгара ца хилча, ما يخبره, цунга хӀанз вай дувцар дӀадувцаргдар, لأخبرته, цунга хабар дувцаргда ма дарра хьона, حجارة البطحاء, Батхьа яр къартӀош. Макка йоаккхача дийнахьа Абу Суфьян, Даьла раьза хилва, иман дилла ма хиннай. ТӀаккха Макка чу а Пайхамаро, Даьла салам, Макка кара ерзаяьй. МалхбузӀа ламаза хана Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Билалага КаӀбата тӀа ваьле азан де аьнна аьннад. Билал КаӀбата тӀа а ваьнна, азан де волавелча, из азан дӀахозаш ваьгӀав кхо саг. Абу Суфьян ибн Хьарби, Ӏаттаб ибн Асиди, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цу Маккан доал де аьнна вуташ вар укхаза, бусалба ший цӀаводача хана, кхоалагӀа Аль-Хьарис ибн ХӀишами. Аль-Хьарис ибн ХӀишам Абу ЖахӀала воша ва из, Ӏикримата устда ва из. Ӏикримата даь-воша хул из, Ӏикримата устда хиннав из. Из Аль-Хьарис ибн ХӀишами, Ӏаттаб ибн Асиди, Абу Суфьяни кхоъ цхьана хиннаб. Ӏаттаб ибн Асида аьлар йоах: Дала дика даь хиннад са даьна Асида, из Ӏаьржа лай цу КаӀбата тӀа ваьнна, ламаза кхайкаш хазалехьа дӀакхалхаваьча са даьна Дала дика даь хиннад, аьнна, аьлар цо. Из Ӏаьржа лай цу тайпара КаӀбата тӀа ваьнна азан деш, цун хезача лоалургдацар цунна из. ТӀаккха шоллагӀа Аль-Хьарис ибн ХӀишама аьлар: из бакъ волга ховре, из бакъ пайхамар волга ховре, аз-м иман дулларгдар цунца, аьнна. А Абу Суфьян иман дилла ма вий, Абу Суфьяно: аз хӀама аргдац, аьнна, аьлар цо. Аз хӀама аргдац, аз дӀааьннар цох дӀакхетаргда, аьнна, аьлар цо. Аз Даьлах дув буъ, хӀанз аз цхьа хӀама оале, къартӀош дӀа а даьхьа, дӀатохаргда-м цох из, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха цхьа гӀа яьнна тхол пайхамар, Даьла салам хилда цунна, араваьнна, оаш кхаьнне даь къамаьл сона ховш да, аьлар пайхамаро, Даьла. Ӏа иштта аьлар, Ӏа иштта аьлар, Ӏа иштта аьлар, аьнна. Цига иман диллад цар, иман дӀачӀоагӀа а цар. وإعلامه, цо хайтар, хоам бар, بصفة السحر, бозбуунчалан куцаца, الذي, иштта бозбуунчал дар, سحره به, цунца бозбуунчал даь хинна Лабид ибн ал-АӀсам яхаш волча жугтас. وكونه, из сихьр хилар, في مشط, йихкагахь, ومشاقة, йихк хьакхача Ӏойоалдеш йолча мосагахь, في جف طلع نخلة ذكر, маӀа йолаш йолча хурмай цуцан юкъе. Пыльца я-кх из. وأنه ألقي, из бозбуунчал чутесса хилар, في بئر ذروان яхаш йолча гӀу чу, فكان, хилар из, كما قال, цо аьннача тайпара. ووجد على تلك الصفة, цу куцан тӀехьа долаш корадир сихьр. وإعلامه قريشا, Къурайш тайпанга пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хайтар, بأكل الأرضة, нацо диа хилар, ما في صحيفتهم, цар тептар тӀа долаш дола йоазув, التي, иштта тептар дар из, تظاهروا بها, цунца цар вовший барт баь хинна, على بني هاشم, ХӀашимий дезала духьал, وقطعوا بها, цунца رحمهم, царца гаргало цар тийда. وأنها, цо, أبقت فيها, цу тептар тӀа йита хилар, كل اسم لله, АллахӀа мел йола цӀи, فوجدوها, из тептар корадир царна, كما قال, пайхамаро аьннача тайпара, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, даӀват де волавелча, Къурайш тайпано Шоай ховр мугар даьд-кх из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, юхатоха аьнна, цун даӀват соцаде аьнна, цун даӀват дохаде аьнна. Ахча лургда хьона аьнна, цар хьийста-хьийстав, цар чувха а ваьв цар из. Абу ТӀалибана тӀаухаш цхьацца Абу ТӀалиба предложенеш яьй цар. Тайп-тайпара мекарлонаш, тайп-тайпара наькъаш леладаьд цар, из Пайхамар соцаве гӀерташ, Даьла салам хилда цунна. Эггара тӀехьа из Пайхамар шоашта соца ца валача, ворхӀлагӀча шу дӀадолалуча, Пайхамара даӀват дӀадоладенна шерашка ворхӀлагӀча шера Мухьаррам бетта чухь вӀашагӀкхийтта барт баьб цар, ХӀашим дезал дӀахоадабергба вай. ХӀашим дезал дӀахоадабергба вай, Мухьаммад цар хьаваллалца. Царга хӀама дохкаргдац, царгара хӀама эцаргдац, царга саг вулларгьяц, цар саг валларгьяц, цар дикан къона оттаргдац вай аьнна, цар из барт беча хана, хӀаьта ХӀашим дезал оаш дӀахоадабой, тхо а царца цхьана да шоана аьнна, МуттӀалиб дезал а, ХӀашим дезал а дӀакхийттаб. Бусалба вар, кераста вар а, массавар цхьатарра яхь лораеш, ХӀашими МуттӀалибии шин веший дезал цхьана хиннаб, вожаш Ӏабду-Шамси, Навфали дезал Къурайш тайпанах дӀакхийттаб, Абу ЛахӀаб царех дӀакхийттав. Цу хана зуламе долаш дола тептар яздаьд цар. ТӀаккха из тептар дӀадолалуча хана, вай тхьовра ма аллара, «باسمك اللهم» аьнна, АллахӀ яхаш йола цӀи признавать деш хиннай цар, цхьабакъда Ар-Рахьман, Ар-Рахьим яхаш йола Даьла цӀераш, укх бусалба наха йоахаш йола цӀераш признавать деш хиннаяц. Тептар яздаьд цар, из тептар яздаь КаӀбат чу хьалъайннад цар. Кхаь шера Абу ТӀалиба бер чу дӀа а къаьста, хало лайнай, ХӀашими МуттӀалиби дезал, из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, царна кара ца вохийташ. Кхаь шера цу тайпара цар хало лайча, царна юкъе, цу Къурайш тайпан аьлашта юкъе цхьацца аьлий хиннаб, цу Абу ЖахӀала зулам а, цун харцо а лоацалуш. Пхе саго, Къурайш тайпан юкъе пхе аьло вӀашагӀкхийтта барт баьб-кх. Из зуламе тептар хилар, из дохаде дезаш хилар, ХӀашим МуттӀалиб дезал юха хьахотта дезаш хилар. ХӀишам ибн Ӏамр аль-Ӏамири хиннав цаӀ, шоллагӀвар Умайят ибн Аби Зухайр хиннав, кхоалагӀвар аль-МутӀим ибн Ӏади хиннав, виълагӀвар Абул-Бахтари ибн ХӀишам хиннав, пхелагӀвар ЗамӀа ибн ал-Асвад хиннав. Цу пхе саго барт а баь, Ӏуйре хьаэттачул тӀехьагӀа Къурайш тайпа вӀашагӀкхийттача метташка цхьанне къамаьл дӀадоладаьд. Абу ЖахӀал цун къамаьл дохаде этташ шоллагӀвар хьалгӀаттав. Цунна духьал къамаьл дувца Абу ЖахӀал этташ кхоалагӀвар гӀаттав. Иштта уж пхи саг, из тептар дохаде аьнна лаьрхӀа болга хайча, иштта гӀарикъа уж боллача гӀолла цига Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Абу ТӀалиба бер чу шоаш дӀаюстар баьнна боллача, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший даь-вешийга Абу ТӀалибага аьннад: «ХӀай са даь-воша, Веза хинна волча Дала хоам баьб сога. На цо цар яздаь долаш дола зуламе каьхата тӀара йоазув дӀадоадаьд, Даьла цӀи мел йоацар дӀадоадаьд цо». Цига Абу ТӀалибо гӀар-иккха, шин даькъе бекъа а бенна, цу тептара хьакъехьа, уж къовсабенна болча гӀолла Абу ТӀалиба тӀа а венна, хьажал, аьннад, хӀай Къурайш тайпа. Сай веший воӀо цхьа къайле йийца воагӀаш ва со. Нагахьа санна са веший воӀо аьннача тайпара из хуле, оаш из тептар дӀадохадаь, тхо шоайх дӀахотта деза, тхо шоайх дӀахотта деза. Нагахьа санна са веший воӀо аьннар, цо аьннача тайпара доацаш хуле, нагахьа санна, из са веший воӀ аз шоана дӀалургва шоана, шоашта ловра дергда оаш, са веший воӀ цӀаккха харцлийна вац, из лургва вац, аьнна, Абу ТӀалибо аьлча, мегаргда, аьнна, аьлар цар гӀадбаха, ераш тептара тӀа хьежачул тӀехьагӀа, Пайхамаро аьннача тайпара, صلى الله عليه وسلم, зуламе мел долаш дола йоазув дӀадоадаь, дӀа а диа, цунна цо АллахӀа цӀи йитаяр йоах. Цхьан риваятага иштта доагӀа. Из Ибн ХӀишама сиратагахь доагӀаш да риваят. Цхьаькха риваят да, Мухьаммад ибн Исхьакъа цӀерагӀа доагӀа из, Муса ибн Ӏукъбата цӀерагӀа доагӀа из, из риваят толашагӀа да йоах Аль-Хьафиз Бурхануддин аль-Хьалабис. Цунна цо Даьла цӀи дӀайиар, дӀахо цар яздаь долаш дола зуламе йоазув дитар цо. Из фу яхар да? Веза хинна вола Даьла, оаш баьча бартагӀа, оаш даьча зуламагӀа цӀена ва шоана, аьнна, хайташ, Даьла цӀи дӀайоаяьй цо, цу тӀара дӀахо долаш дола йоазув дитад цо. ТӀаккха Аль-Хьафиз Бурхануддин аль-Хьалабис йоах: ши риваят да хьадоагӀаш, цхьанне зуламе йоазув дӀадиад йоах, цунна цо вочо Даьла цӀи дӀайиай йоах. ЖамӀ делой, нагахьа санна жамӀ дергда вай, йоах. А жамӀ дело, йоах цо. ХӀана аьлча ши тептар яздаь хургда цар. ЦаӀ КаӀбат чу дӀаэллад цар тептар, шоллагӀа долаш дола нусхат шоашта дӀацӀадихьад цар. Цхьанне тӀара Даьла цӀи дӀайоаяьй цо, на цо, вокхар тӀара цар зуламе долаш дола йоазув дӀадоадаьд цо. Цудухьа ши риваят башдаьннад. Нагахьа санна а жамӀ делот, цхьа риваят мара тарлуш дац оале, цу Мухьаммад ибн Исхьакъ Муса ибн Ӏукъба цӀерагӀа доагӀаш дола риваят тохажагӀа да, цо на цо дӀайиар Даьла цӀи, Даьла цӀи дӀайиай цо, цар зуламе долаш дола йоазув, цар Даьла цӀи дӀайиай цо, зуламе долаш дола йоазув дитад цо. Из тептар яздеча хана, из тептар яздаь волаш вола саг, Мансур ибн Ӏикрима яхаш вола саг вар, цун кулг докъа далар из тептар цо яздаьчул тӀехьагӀа аьнна доаладу Ибн ХӀишама ший сиратагахь. ووصفه لكفار قريش, Къурайш тайпан кераста наха, بيت المقدس, Байтул-Макъдиса цо кустадаь хилар а, حين كذبوه, цар из харцваьча хана, في خبر الإسراء, из Байтул-Макъдисе вигав яхаш долча хабаргахь. ونعته إياه, цу Байтул-Макъдиса цо куц дар а, نعت من عرفه, из Байтул-Макъдис бӀарга а дайна, из довзаш волчун куцах тарра. Дима деззара цо даь долча куцах. وإعلامهم, цо царна хайтар а, хоамбар а, بعيرهم, цар кийраца, التي, иштта кийра яр из, مر عليها, цу кийрана из тӀакхаьча хинна, في طريقه, из цӀавоагӀача наькъагахь. وإنذارهم, цо царга хоамбар а, بوقت وصولها, из кийра хьакхоачаш йолча ханаца. فكان ذلك كله, из деррига хьаэттар, كما قال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьннача тайпара, إلى ما أخبر به, цу пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дийцачунга кхаьчача, من الحوادث, тӀехьа тӀайоагӀача заманга лега дезаш долча хӀамах, التي, уж дараш, تكون, хила дезаш дола, ولم تأت بعد, хӀанз а хинна доаца. منها, царех, ما ظهرت مقدماتها. مقدماتها, مقدماتها, шин тайпара аьлча, цхьабакъда, مقدماتها аьнна алар, из тохажагӀа да. Цун юхьигаш гучаяьнна, كقوله, цун дешах тара: عمران بيت المقدس, Байтул-Макъдис тоадалар, тоадалар яхар, цу чу нах баха ховшар, из моттиг тоаялар, из моттиг наха йизар, خراب يثرب, Ясриб йоассаялар да шоана, Мадинате йоассаялар да шоана, وخراب يثرب, Мадинате йоассаялар, خروج الملحمة, тӀеххьара оттаболаш бола из боккха тӀом арабалар да шоана, وخروج الملحمة, из тӀеххьара тӀом арабалар, فتح قسطنطينية, Константинополь яхаш йола шахьар яккхар да шоана, аьннад цо. ومن أشراط الساعة, къематден белгалонех, وآيات حلولها, уж белгалонаш хьакхачаран белгалонех, وذكر النشر, адам дийна даь гӀоттадар хьоахадар, والحشر, адам махьшаре гулдар хьоахадар, وأخبار الأبرار, Даьла дикача хабарех, والفجار, Ӏаьсача хабарех, والجنة, ялсмале хабарех, والنار, жожагӀате хабарех, وعرصات القيامة, къематден майданех. وبحسب هذا الفصل, укх фаслан кхоачам болаш да, أن يكون, ер хилар, ديوانا مفردا, ший къоастадаь диван, يشتمل, из дӀакхоач, على أجزاء, дуккха анваӀаш тӀа, وحده, духхьал ер цаӀ. وفيما أشرنا إليه, вай шийга ишар даьчунга, من نكت الأحاديث, хьадисий къайла долаш долча пайдех, التي, уж дараш, ذكرنا, вай хьоахадаьр, كفاية, кхоачам ба, وأكثرها, царех дукхагӀдараш, في الصحيح, сахьихь долча хьадисашка доагӀаш да, وعند الأئمة, боккхий имамий жайнашка доагӀаш да. فصل, фасл да ер, في عصمة الله عز وجل له, Веза хинна волча Дала из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лораваргахь, من الناس, нахах, وكفاية من آذاه صلى الله عليه وسلم. Цу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, зенаш деш волаш вола саг, Дала цунна кхоачам бергболаш шийна дӀатӀаэцарах а. قال الله عز وجل, Веза хинна волча Дала аьннад: والله, АллахӀ, يعصمك, хьо лоравергва, من الناس, нахах. وقال تعالى, Веза хинна волча Дала цхьаькханахьа аьннад: واصبر, Ӏа сабар де, Ӏа сатоха, لحكم ربك, хьай Даьла хьукман, فإنك, хьо, بأعيننا, тхона гуча ва хьо. وقال, Веза хинна волча Дала аьннад: أليس الله, ай АллахӀ веций, بكاف عبده, ший лаьна кхоачам беш? قيل, аьннад: بكاف محمدا أعداءه المشركين, аьнна маӀан да цун, аьннад. Мухьаммада, صلى الله عليه وسلم, кхоачам беш, цунна духьал бола, Даьлаца новкъостий бетташ бола цун моастагӀий. وقيل, аьннад, غير ذلك. وقال, Веза хинна волча Дала аьннад: إنا كفيناك المستهزئين. Оаха хьона кхоачам баьб хьона, Хьох кхардаш бараш, الذين, уж ба-кх уж, يجعلون مع الله, АллахӀаца, إلها آخر, цхьаькха Даьла ветташ бола. وقال, Веза хинна волча Дала аьннад: وإذ يمكر بك الذين كفروا, керастал дечар хьона мекарло кхоссадеш хинна ха хьоахае Ӏа, ليثبتوك, хьо вехкаргволаш, أو يقتلوك, е хьо вугаргволаш, أو يخرجوك, е хьо аравоаккхаргволаш. ويمكرون, мекарло йора цар, ويمكر الله, АллахӀа царна мекарло йохайора, والله, АллахӀ, خير الماكرين, мекарло ечарех тӀех мекарло еш вар ва. أخبرنا القاضي أبو علي الصدفي قراءة عليه والفقيه الحافظ أبو بكر محمد بن عبد الله المعافري قال: حدثنا أبو الحسين الصيرفي قال: حدثنا أبو يعلى البغدادي قال: حدثنا أبو علي السنجي قال: حدثنا أبو العباس المروزي قال: حدثنا أبو عيسى الحافظ. Имам Тирмизи оциг оцаш. قال: حدثنا عبد بن حميد قال: حدثنا مسلم بن إبراهيم قال: حدثنا الحارث بن عبيد عن سعيد الجريري عن عبد الله بن شقيق عن عائشة قالت, Ӏайшата аьннад, Даьла раьза хилва цунна: كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, юххьанца юхьа расул вар веш, حتى نزلت هذه الآية: والله يعصمك من الناس, яхаш дола аят доссалца. АллахӀа нахах хьо лоравергва хьона. فأخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано, رأسه, ший корта арабаьккхар, من القبة, чатар чура. فقال لهم, пайхамара аьлар царга, صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس, хӀай нах, انصرفوا, чугӀо шо, فقد عصمني ربي عز وجل, са Дала лораваьв со. وروي, дийцад, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилар, كان, из хулар, إذا نزل منزلا, цхьан метте из вессача, اختار له أصحابه شجرة, цун асхьабаша цхьа хи лохар цунна, цхьа гаьна лохар цунна, يقيل تحتها, цун кӀалха пайхамара, صلى الله عليه وسلم, салоӀаш. فأتاه أعرابي, цхьа акха Ӏарбий тӀавера цунна, فاخترط سيفه, ший тур беттара даьккхар цо, ثم قال, тӀаккха аьлар цо: من يمنعك مني, хӀай Мухьаммад, согара хьан лоравергва хьо? فقال, аьлар цо: الله, АллахӀ лоравергва, аьнна. فأرعدت يد الأعرابي. Цу акха Ӏарбечун кулг деттал доладелар. وسقط سيفه, цун тур Ӏодежар. وضرب برأسه الشجرة, ваха ший корта гаьнах дӀатӀехар цо, حتى سال دماغه, цун хьо цун керта чура Ӏобаххал, فنزلت الآية, тӀаккха из аят дессар. وقد رويت هذه القصة, ер дувцар дийцад في الصحيح долча хьадисага. وأن غورث بن الحارث яхаш вола саг хилар, صاحب هذه القصة, укх дувцарга вувцаш вар. وأن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилар, عفا عنه, цох къинтӀера ваьнна, цунна гешт даь. فرجع إلى قومه, ший къам долча юхавахар из, وقال, аьлар цо: جئتكم, шо долча воагӀа со, من عند خير الناس, наха юкъера эггара дикагӀвар волчура. وقد حكيت, дийцад, مثل هذه الحكاية, ер санна дола дувцар. ТӀаккха цхьаькха нусхатагахьа, وقد حكي аьнна да. في نسخة, цхьан нусхатага, وهي الأولى, из тӀех толашагӀа да, йоах Мулла Ӏали ал-Къарис, وقد حكي аьнна да хьона, йоах цо. ТӀаккха وقد حكيت аьлча, гӀалат долаш хӀама хилац, хӀана аьлча, вай музаккар долаш да музаф, муаннас долаш музаф илайхӀи илафат дича, из музаф дӀадаккхара ахӀло хилча, цу музаккар долча музафо муаннас долча музаф илайхӀигара таънисал Ӏалашдолаш цо. وقطعت بعض أصابعه, аьнна оалар. Иштта дар вай Ӏакси хийла муаннаса музаккарга илафат де, из илафат даь долаш дола, из муаннас дӀадаккхара ахӀло хуле, цу музаф илайхӀи долча цу музаккаргара тазкир Ӏалашдолаш цо. Масала, إن رحمة الله قريب من المحسنين. وربما أكسب ثان أولا تأنيثا إن كان لحذف موهلا, аьнна Ибн Малика, رحمه الله تعالى, 395-гӀа, 395-й байт вале цун. Цхьадола жайнашка 394-й аьнна из, цхьадола жайнашка 395-й аьнна из. Цун тӀехьа йола байт хьалха тӀехьа йоаккхаш нийслу из. ТӀаккха وقد حكيت مثل هذه الحكاية, мисал музаккар да, дӀадаккхара ахӀло да ер. Цудухьа да муаннас долча музаф илайхӀигара таънисал Ӏалашду цо. وأنها جرت له, цунна из нийсденна хилар يوم بدر дийнахьа. وقد انفرد من أصحابه, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ший асхьабий юстара ваьннача хьал, لقضاء حاجته, ший хьашт кхоачашдара. فتبعه رجل من المنافقين, мунафикъ нахаца цхьа къонах тӀехьа вахар цунна, وذكر مثله, из санна дар хьоахадир цо. وقد روي, дийцад, أنه وقع له مثلها, из санна дар Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дийшад аьнна, في غزوة غطفان яхача гӀазотага, بذي أمر яхача метте, مع رجل, къонахчунца, اسمه, ший цӀи ДуӀсур ибн аль-Хьарис аьнна йолаш. Ер Нурул-Якъина тӀа доагӀаш дар вай, имам аль-Вакъидис ший Китабул-МагӀази яхача жай тӀа доаладаьр да ер. وأن الرجل, цу къонахчо, أسلم, бусалба дин тӀа ийца хилар. فلما رجع, из, إلى قومه, ший къам долча юхавахача, الذين, уж бар-кх уж, أغووه, из тувлаваь хинна. ТӀаккха цхьаькха нусхатага أغروه аьнна да. Уж цунна тӀахийца хинна. وكان, из хиннача хьале, سيدهم, царна юкъе аьла, وأشجعهم, царна юкъе тӀех майра вар. قالوا له, аьлар цар цунга: أين ما كنت تقول, Ӏа дергда яхар мичад, وقد أمكنك, Веза хинна волча Дала хьа каялтача хьале? فقال, аьлар цо: إني نظرت إلى رجل أبيض طويل. Цхьа лакхача, кӀай къонахчунга хьежар со, кӀай къонах бӀаргавайра сона, دفع في صدري, са накха тӀа хӀама тийгӀар цо, فوقعت لظهري, аркъал вежар со. وسقط السيف من يدي, са бера тур Ӏо а дежар. فعرفت, хайра сона, أنه ملك, из малейк долга, وأسلمت, бусалба дин тӀа ийцар аз, аьннад цо. قيل, аьннад, وفيه نزلت, цунгахь дессад аьнна: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم, яхаш дола аят. ХӀай иман дилла нах, Даьла ниӀмат хьоахаделла оаш шоашта тӀа Веза хинна волча Дала даь, цхьан наха лайнача хана шоана шоай кулгаш тӀакховдаде. وفي رواية الخطابي, риваятагахь да, أن غويرث بن الحارث المحاربي хилар, тхьовра вийца ГӀаврас ибн аль-Хьарис ва-кх из, أراد, лайнай, أن يفتك بالنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар ве аьнна. فلم يشعر به, из хоаваланзар цунна, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из хоаваланзар яхар да-кх из. إلا وهو, из волаш мара, قائم على رأسه, цун керта лакхе хьатӀавена латташ, ممتطيا سيفه, тур беттар даьккха. فقال, пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: اللهم, хӀай Веза Даьла, اكفنيه, из сона юстара ваккха бе, ما شئت, хьайна лайначунца. Хьайна лайначунца сона кхоачам бе Ӏа цунна, аьлар цо. فانكب من وجهه, цун юхь тӀара дӀавежар из. من زلخة زلخها بين كتفيه, пхандарашта юкъе цун чутеха долча лазарах. وندر سيفه, тур Ӏодежар цун, من يده, бера. الزلخة яхар وجع الظهر, букъа тӀара лазар да из, букъа чутохаш дола лазар да из. وقيل, аьннад, في قصته, цун дувцаргахь, غير هذا, из доацар кхыдар. وذكر, хьоахадаьд, أن فيه, цунгахь, نزلت, дессад аьнна: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم, яхаш дола الآية. وقيل, аьннад, كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар, يخاف قريشا, Къурайш тайпан нах кхераш, فلما نزلت هذه الآية, ер аят дессача, استلقى, аркъал вижар из, ثم قال, тӀаккха аьлар цо: من شاء, шийна лайначо, فليخذلني, со Ӏотувсалва, аьнна, аьлар цо, со вутийла, аьнна, аьлар цо. Дала со лоравергва, аьнна. وذكر عبد بن حميد, хьоахадаьд, قال, цо аьннад: كانت حمالة الحطب, дахча кхухьаш йола, Дала Къуръан чу хьоахаяь йолаш йола, цу Абу ЛахӀаба фусам-нана Умму Джамил, Абу Суфьяна йиша хиннай-кх из, Хьарб ибн Умайята йоӀ. Дахча кхухьаш йола из Умму Джамил хиннаяр, تضع العضاة, къаркъалаш Ӏокхувсаш, وهي, уж хиннача хьале, جمر, боагаш болаш бола кӀор. Ер, وهي جمر яхар, جملة حالية я ер. ТӀаккха العلامة الأرديز йоах: وإنما كانت لعنها الله عز وجل تختار من بين أنواع الشجر العضاة لأنه يوصف ببقاء جمره. Масса йола баьцашта юкъе, дахчашта юкъе из Ӏидоа яхаш йола, из къаркъал хоржар цо, хӀана аьлча, из къаркъал лотдича, цун тов дӀа ца йоалаш дукха ха йоаккхандаь. Из бахьан долаш, وهي جمر аьнна цо, из йоагаш йола тов йолча хьале хьа. على طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчан наькъа тӀа Ӏокхувсар цо из, فكأنما يطأها كثيبا أهيل. Цхьа шаьра йолаш йола, Ӏохьедаш йола гӀум йолаш санна, Кхы шек воацаш пайхамаро, Даьла салам, ког тӀаловзар цун. Пайхамаро ког тӀалейзача цхьа гӀум мо мара цунна зе дацар цо, аьннад из. وذكر ابن إسحاق, Ибн Исхьакъа хьоадаьд, عنها, цу Умму Джамилах, أنها, из хилар, لما بلغها, цунга кхаьчача хана, نزول تبت يدا أبي لهب яхаш дола сура доссар, وذكرها, ший хьоахаяр, بما ذكرها الله, Дала ший хьоахаяьчунца, مع زوجها, ший марашца цхьана, من الذم, во могарах. أتت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча волча ера из, وهو, из хиннача, جالس في المسجد, маьждига чу Ӏохайна вагӀаш, ومعه, цунца Абу Бакр волаш дар из хилар. وفي يدها, цун бе, فهر من حجارة, бе боллал кхартӀо болаш. فلما وقفت عليهما, пайхамараи Абу Бакраи, Даьла раьза хилва, тӀаена из лакхе хьатӀаэттача, لم تر إلا أبا بكر, Абу Бакр мара вайнзар цунна. وأخذ الله ببصرها عن النبي صلى الله عليه وسلم. Веза хинна волча Дала цун бӀаргса ший пайхамарах лаьцар, صلى الله عليه وسلم. فقالت, аьлар цо: يا أبا بكر, аьлар цо, أين صاحبك, мичав хьа новкъост? فقد بلغني, сога хабар кхаьчад, أنه يهجوني, со цо бегйоах аьнна. والله, аз АллахӀ дув буъ, لوجدته, сона из кораваь валаре, لضربت بهذا الفهر فاه, ер кхартӀо цун бага тохаргма бар аз. ТӀаккха Абу Бакра: «Ай, е ваккха из», яхаш, «сох кхардавоал хьо, со велавоал хьо», яхаш, Абу Бакра луъ-луъаш дӀайхар из. Йисте вагӀаш ва пайхамар, Даьла салам хилда цунна. وعن الحكم بن أبي العاص яхачо дийцад-кх: تواعدنا على النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна тӀехьа барт бир оаха, حتى إذا رأيناه, эггара тӀехьа тхона из вайча, سمعنا صوتا خلفنا, тхоашта тӀехьашкара цхьа оаз хезар тхона, ما ظننا أنه بقي بتهامة أحد, тхона хийта доацаш Тихаматера саг висав-кх аьнна. Из яхар да, цу гӀадо ца вувш саг вита хургва-кх аьнна тхона ца хеттал, йоах цо. فوقعنا مغشيا علينا, дог гӀелденна кхетам чура даьнна лийгар тхо. فما أفقنا, тхо хьакхийттанзар-кх, حتى قضى صلاته, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший ламаз кхоачашдаллалца, ورجع إلى أهله, ламаз даь ваьнна цӀагӀа чувахалца. ثم تواعدنا ليلة أخرى, тӀаккха цхьаькха бийсан, цхьаькхаза барт бир оаха. فجئنا, пайхамара тӀадаьхкар тхо цунна зе де аьнна, حتى إذا رأيناه, эггара тӀехьа тхона из вайча, جاءت الصفا والمروة яхаш бола лоам бера, فحالت بيننا وبينه, тхонеи пайхамара юкъе, صلى الله عليه وسلم, пордув хинна юкъе эттар из. وعن عمر, Ӏумара дийцад, Даьла раьза хилва цунна: تواعدت أنا وأبو جهم بن حذيفة, ази Абу Джахьмои барт бир, ليلة, цхьан бийсан, قتل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вер. فجئنا منزله, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, метте даьхкар тхо, пайхамар волча даьхкар тхо. فتسمعنا له, цунга ладувгӀа аьнна эттар тхо. فافتتح, къираат хьаделар цо, فقرأ, дийшар цо, الحاقة ما الحاقة яхар. إلى فهل ترى لهم من باقية яхаш дола аят кхаччалца. فضرب أبو جهم, Абу Джахьмо, على عضد عمر, Ӏумара балама тӀа хӀама техар, وقال, аьлар цо: انجوا, кӀалхарвала, аьнна. وفرا, уж байдар, هاربين, байда болхача хана. فكانت, из хилар, من مقدمات إسلام عمر, Ӏумара, Даьла раьза хилва, бусалба ди тӀаэцара юхьигех. ТӀаккха Шуррахьажа, имам Хаффажес а, ал-Ӏалламатул-Ӏурдес а, хӀанз иштта укх доагӀача тайпара ер къамаьл цхьаннахьа сахьихь долаш дагӀац цох. Имам Ахьмада Муснад чу доагӀаш дар да Ӏумара цӀерагӀа, Даьла раьза хилва. Ӏумара аьлар аьнна цхьан бийсанна, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, зе дергда-кх ше аьнна, араваьлар ше, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, КаӀбата йисте Къуръан дешаш вар, Аль-Хьакъа яхаш дола сурат дӀадоладир цо. Цунга ладувгӀа эттар со, чӀоагӀа цецваьнна вар со цу Къуръанах, цу Къуръано асар деш. هذا والله شاعر كما قالت قريش, аьнна, аьлар аз са сайца. Ер-м шаӀир ва, АллахӀа дув буъ аз, Къурайш тайпано аларах тара, аьнна. Цу хана пайхамар, صلى الله عليه وسلم: إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون, аят тӀакхаьча хиннав. Из шаӀира дош дац, иман дилар чӀоагӀа кӀезига ду оаш. ТӀаккха са сайца аьлар аз, йоах, шаӀир веце, хӀаьта кахӀин хила веза-кх ер, аьнна. ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون, аьнна, дӀахо дӀадийшар цо, تنزيل من رب العالمين, аьнна. Уж дешаш, хӀанз цига сона хеза долаш да Къуръан, из дегах кхийттар сона. Из со иман дилла аьнна волаваларан юхьигаш яр аьнна, аьлар аьнна Ӏумара, Даьла раьза хилва. Цхьабакъда цу къамаьлагахьа Абу Жахьмаца цо барт баь хилар, хӀанз дӀахо цу Абу Жахьмо дайдар вай аьнна, уж бовдар яхаш, из оагӀув яц цунга. ومنه, цох да العبرة المشهورة, гӀорбаьнна теркам, الكفاية التامة, кхоачаш, кхоачам бар, лоравар, عندما أخافته قريش, Къурайш тайпано цунна кхерам тесса, وأجمعت, цар барт баьча хана, على قتله, из веран тӀа, وبيتوه, бийсанна уж цун фусаме баьхкача хана, цун фусаме уж чухьалхача хана, فخرج عليهم, уж кӀал а болаш, из царна тӀа дӀаараваьнна, من بيته, ший фусамера. فقام على رؤوسهم, цар кортош тӀа из дӀаэтта. وقد ضرب الله على أبصارهم, Дала цар бӀарг синош тӀа пордув тӀахийцача хьале. وذرى التراب, цо лаьтта хьатӀатувсаш, على رؤوسهم, цар кортош тӀа гӀолла, وخلص منهم, царех из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кӀалхарваьнна дӀаводаш. 11 зӀамсаг хиннав-кх уж барт а баь, Абу ЖахӀал керте а волаш, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, нӀаьгбаьхка. Из Пайхамар аравоалаш, цхьатарра болча ховш да, из Пайхамар вувргволаш, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха наӀарий харш долча гӀолла хьачухьежача, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цӀагӀа варг зийнад цар. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ший даь-веший воӀа Ӏали ибн Аби ТӀалибага: «Ӏаьла, хьо са метте Ӏовижа, е са аба хьайна тӀехьа ӀотӀакхолла, хьона цар зе дергдац хьона», аьнна, Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Ясин сурат дешаш, дӀааравоалача хана, уж мел чӀоагӀа го бенна бар аьнна аьлча, цу шоаш вӀашкабелла болаш болча цу тийша балхаца, цу мекарлонца, уж шоай чаккхега ма йий, из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, шоай ве вӀаштӀехьдаргда ма дий аьнна, уж мел чӀоагӀа го бенна бар аьнна аьлча, Абу ЖахӀало йоахар йоах, доккхал деш, шийцара кагийча наха тӀавийрза: «Мухьаммада яхацарий, вай шийца иман ца дулле, ше вайна тӀом а бергба, вай дайначул тӀехьагӀа вай жожагӀате а гӀоргда, йоахацарий Мухьаммада, тховсара дӀагучадоахаргда вай Мухьаммада из харцлийнарг», яхаш, Абу ЖахӀал латташ дӀаара а ваьнна, царга къамаьл дӀа а деш: «ХӀай Даьла моастагӀа, аз аьнна аьннад хьона, хьо царех ва хьона», яхаш, царна тӀа гӀолла лаьтта дӀахьайтувсаш, из Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, шоашта тӀа араваьнна вий, из шоашка къамаьл деш вий, из шоашта тӀа гӀолла лаьтта дӀахьайтувсаш, из шоашта тӀа чакхваьнна дӀаводаш вий, царна хоацалуш, иштта басаб уж. وحمايته, Веза хинна волча Дала из лоравар, عند رؤيتهم, уж бӀаргагорунгарга, في الغار, хьагӀар чу. ГӀар Савр яхача хьагӀар чу. بما هيأ الله له, Дала цунна кийчдаьчунца, من الآيات, аятех. ومن العنكبوت, гизгех, الذي, иштта гизг яр из, نسج عليه, цунна тӀехьа гизгий маза баь. حتى قال أمية بن خلف, яхаш, Даьла моастагӀа аллал, حين قالوا, цар аьннача хана: «ندخل الغار, хьагӀар чу дӀачугӀоргда вай», аьнна. «ما أربكم فيه?» Фу хьашт да шун цу чу? Сенна дохаш да шо? وعليه, цунна тӀа хиннача хьалехьа, من نسج العنكبوت, гизго баьча мазех, ما أرى, сона хеташ бар, أنه, из гизгий маза бар, قبل أن يولد محمد, валлахӀи, Мухьаммад малхвалалехь хиннаб аьнна. ووقفت حمامتان على فم الغار. ХьагӀар чу чувоалача метташка бӀи а баь, ши кхокх дӀаэттар. Цул совгӀа кӀотарг хьатӀаялар. فقالت قريش, тайпано аьлар: «لو كان فيه أحد, цу кӀал саг валаре, لما كانت هناك الحمام, чувоалача метташка оалхазарий бӀи хургбацар», аьнна, оалхазарий хургдацар, аьнна. وقصته, цун дувцар, مع سراقة بن مالك بن جعشم, Суракъат ибн Малик ал-Мудлижичунца, حين الهجرة, цо хьижрат деча хана. وقد جعلت قريش, Къурайш тайпано, فيه, цунга, وفي أبي بكر, Абу Бакрагахьа, الجعائل, доккхий совгӀаташ оттадаьча хьалехь. فأنذر به, тӀаккха Суракъатага хоам бир. Цун тайпан саго хоам бир, иштта дӀа фордан берда йисте гӀолла дӀаводаш массехк саг бӀаргавайра сона, Мухьаммади цун новкъостий хет сона из, аьнна. فركب فرسه, ший говра тӀа а хайна, واتبعه, цунна тӀехьаваьлар из, حتى إذا قرب منه, из цунна дӀагарга кхаьчача, دعا عليه النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара цунна тӀера дуӀа дир, فساخت قوائم فرسه, цун говра хьалхашкара когаш лаьттах чудахар, فخر عنها, цу говра тӀара тӀера чукхийттар из. واستقسم بالأزلام, шийцара долаш дола тӀаьскашца хьажар из. Хьежаш леладеш, гадаттара леладеш тӀаьскаш ма хиннадий цар. فخرج له, цунна арадаьлар, ما يكره, цунна ца дезаш дар. НаӀами, лаи, гӀуфули яхаш кхо тӀаьск хиннад цар. МоллагӀа цхьа хӀама де аьнна царна лайча, тӀаьск цар узбеш, наӀам яхаш бола тӀаьск арабаьлча, Вай хӀама дӀачакхдаргда оалаш хиннад цар. «لا» яхаш болаш бола тӀаьск арабаьлча хана вай хӀама чакхдаргдац аьле оалаш хиннад. «غفل» яхаш болаш бола тӀаьск арабаьлча хана цхьаькхаза юха хьажа деза вай аьле оалаш хиннад цар. «لا» яхаш бола тӀаьск арабаьннаб цар. ثم ركب, тӀаккха юха цхьаькхаза говра тӀа хайра из. ودنا, гарга вера из, حتى إذا سمع قراءة النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха нусхатагахь «إذا» доацаш да. Из нийсагӀа да. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къираат цун хаззал. وهو, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, لا يلتفت, валлахӀи, юха хьожаш воацаш, пайхамар шек дӀахинна вац. وأبو بكر, Абу Бакр, يلتفت, юха хьежаш волаш. Абу Бакр чӀоагӀа сагота хиннав. ХӀана аьлча Абу Бакро цу новкъагахь из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, лоравар шийна тӀалаьцад. وقال للنبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарга аьлар Абу Бакро: أتينا, хьай Даьла элча, тӀехьа тӀакхийнаб вайна. فقال, аьлар цо: لا تحزن, ӀагӀий ма е, إن الله, АллахӀ, معنا, вайца ва, аьнна. فساقت ثانية إلى ركبتيها, гошка кхаччалца шозлагӀа из говр лаьттал чуяхар. وخر عنها, цун тӀера чувежар из. فزجرها, човхайир цо из. فنهضت, хьалгӀаттар из. ولقوائمها, цун когашта хиннача хьал مثل الدخان, кӀурах тарра белгало. فناداهم, царга тӀехьа тӀакхайкар из, بالأمان, моаршонца. Согара моаршо я шоана, аьнна. فكتب له النبي صلى الله عليه وسلم أمانا. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, моаршон каьхат яздир цунна. Эггара хьалха согара моаршо я шоана, дӀатӀехьавайта со шоашта, аьнна, шуца къамаьл дар са, аьнна. Мегаргда хьагаргавайта из, аьнна, дӀагаргавайтав, дӀагаргавайтача, пайхамарца къамаьл хиннад цун, пайхамар котваргва-кх, цун бокъо лакхъергья-кх аьнна хийтар сона, тӀехьа тӀайоагӀача заман цун эскар тӀакхаьча хӀама хуле а, цун эскаро сайна зе дергдоацаш, моаршон каьхат язде сона, аьнна, пайхамаргара, Даьла салам хилда цунна, моаршо лахай цо. ТӀаккха فكتب له النبي صلى الله عليه وسلم أمانا, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, моаршо яздир цунна. كتبه ابن فهيرة, Ӏамир ибн ФухӀайрата яздир цунна из. Ӏамир ибн ФухӀайра Абу Бакр Сиддикъа, Даьла раьза хилва, мавла хиннав тхьовра, юххьанца даӀват дӀадоладеннача хана цу Къурайш тайпано низ беча метташка царгара хьаийца, Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва, хьалвита хиннав из Ӏамир ибн ФухӀайра. ТӀаккха Абу Бакра боахамга хьожаш хиннав, хӀижрат деча хана харц хиннав ер. Цул тӀехьагӀа вай дӀа дахача дарсагахьа хьоахадеш Биъру Маъуна яхаш дола гӀазот дарий, цига вежав ер. ТӀаккха Дала мукъалахь вай хьоахавергва из Ӏамр ибн Умайя ал-Ламари яхаш вола саг, ал-Мунзир ибн Мухьаммада царна, инкалаш йоажае дӀаюсташ ваьннача ши саг дийна ма висавий, ераш боабаьб. Цо Ӏамир ибн ТӀуфайл яхаш, цу даь моастагӀчо Бану Сулайм тайпаш тӀадоаладаь, Ӏусайя е, уж РиӀл, Закван яхаш дола тайпаш тӀадоаладаь, боабаьб-кх уж. ТӀаккха инкалаш йоажае дӀаюсташ ваьнна хилара, из Ӏамр ибн Умайя ал-Ламари, ал-Мунзир ибн Мухьаммад шиъ дийна висав. ТӀаккха дӀа шоай новкъостий болча метташка лакхе кхесташ оалхазарий бӀаргадайча, цхьан хӀаман кхесташ да уж оалхазарий, аьнна, ераш тӀабаьхкача дӀа кӀал боабаь хӀара новкъостий хиннаб, го баь моастагӀий хиннаб. Сай новкъостий боабеча метташка венна Ӏовожаргва со, аьнна, из ал-Мунзир ибн Мухьаммад гӀуддаш царна тӀом ийца тӀаваха, из цига вийна Ӏовиллав. ТӀаккха ер Ӏамр ибн Умайя ал-Ламари есарал лаьцав ер. Есарал лаьцав ер цу Ӏамир ибн ТӀуфайла. ТӀаккха ер Мудар тӀехьенах волга хайча, са нанас назар даь, цун кхоачашде вӀаштӀехьа доацаш цхьа назар дар, цхьа лай хьалгӀоттаргва аьннадар цо Мудар тӀехьенах. Хьо аз цун назарах хьалгӀотт, аьнна, из Ӏамр ибн Умайя ал-Дамари хьалха а вита, цун назарах цун корта дӀабаьшаб цо. ТӀаккха из Ӏамр ибн Умайя ал-Дамари и цар иштта го боахаш лелар из, йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна, асхьабий дакъашта йисте вола го боахаш лелар из. Ер саг малув аьнна, пӀелг тӀахьекхар цо, йоах, цу Ӏамир ибн ТӀуфайл яхача, Даьла моастагӀо ва Ӏамир ибн ФухӀайрат. Ер Ӏамир ибн ФухӀайра ва, мавла Аби Бакр ва ер, аьнна, аьлча, ер вийнача хана ер сигала ура а вихьа, юха ӀокӀалвена, укхун дакъа Ӏодуллаш бӀаргадайра сона, аьнна, аьлар цо, йоах, цу Ӏамир ибн ТӀуфайл яхача Даьла моастагӀо. وقيل, аьннад Абу Бакр, Абу Бакра яздир цунца, аьнна. وأخبرهم, царга дийцар цо, цу Суракъата, بالأخبار, Къурайш тайпанех долаш дола хабараш. وأمره النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара цунга амар дир, ألا يترك أحدا, цхьа саг цо ца витар, يلحق بهم, шоашта тӀакхувш. فانصرف, цигара юхавахар из, يقول للناس, нахага оалаш: كفيتم ما هاهنا, укх оагӀорахьа хӀама дац шоана, укх оагӀорахьа дар аз тахкад шоана, укх оагӀорахьа дар тӀера даьккхад шоана, кхоачам баьб шоана, аьнна, оалаш, Тховра тӀавоагӀача хана, ахьа зе де аьнна тӀавоагӀаш хинна волаш вола саг, юхаводача хана, ахьа новкъост волаш юхавоагӀаш, цига тӀехьара тӀакхайка аьннад цига пайхамара, Даьла салам хилда цунна: «كيف بك يا سراقة إذا لبست سواري كسرى». Кисра ибн Хурмуз, аьнна, аьлар цо, цецваьнна. Хурмуза воӀ Кисра воӀ вувцар, аьнна. Ва, аьнна, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Ӏумара замангахьа ба-кх из. وقيل, аьннад, بل قال لهما. Цо аьлар цу шиннега, пайхамарга, Абу Бакрага, Даьла раьза хилва царна: «أراكما دعوتما علي», шо шиъ хет сона сайна тӀа дуӀа даь, «فادعوا لي», сона дуӀа де, со мукъаваккхар дехаш. فنجا, кӀалхарваьлар из. ووقع في نفسه, цун дагахьа ظهور النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар котваргволаш хилар дежар, цу хана лахад цо из моаршон каьхат. وفي خبر آخر, цхьан хабаргахьа да, أن راعيا, цхьан Ӏуна, عرف خبرهما, цар хабар хайра, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакра. فخرج, араваьлар из, يشتد, сихвенна удаш, يعلم قريشا, Къурайш тайпанга хоам бе аьнна, хайта аьнна. فلما ورد مكة, Макка из кхаьчача, ضرب على قلبه, цун дега тӀа пордув тӀайора. Дега тӀа хӀама техар цунна. فما يدري, цунна хацар, ما يصنع, ше фу леладу. وأنسي ما خرج له, ше шийна араваьнна долаш дола гӀулакх дицдир цунна. حتى رجع, из юхакхаччалца, юхавахалца, إلى موضعه, ше хьавенача метте. وجاءه فيما ذكر ابن إسحاق وغيره. Мухьаммад ибн Исхьакъа иштта кхычо хьоахадаьчунгахьа, Абу ЖахӀал, цкъа Абу ЖахӀал тӀавера цунна, بصخرة, цхьа боккха кхартӀо ийца. وهو, из пайхамар хиннача хана, صلى الله عليه وسلم, ساجد, суждане ваха. وقريش, Къурайш тайпа, ينظرون إليه, цунга хьежаш, ليطرحها عليه, цунна тӀехьа цу Абу ЖахӀала из кхартӀо ӀотӀатохаргболаш, فلصقت بيده, цун кулгах дӀатӀалаттар из кхартӀо, ويبست يداه إلى عنقه, фоарт йолча, къамарг йолча цо хьалтӀехьа долча кулгаш дӀачӀоагӀденна сацар цун. وأقبل يرجع القهقرى إلى خلفه, тӀехьашкахьа, юха тӀехьашка вадда волавелар из. ثم سأله, тӀаккха пайхамаргара дийхар цо, صلى الله عليه وسلم, أن يدعو له, ше мукъавалийтар дехаш дуӀа дар. ففعل, пайхамара дуӀа дир, فانطلقت يداه, ши кулг хьамукъадаьлар цун. وكان, из Абу ЖахӀал хиннавар, قد تواعد مع قريش, Къурайш тайпанца барт баь, بذلك, цунца, وحلف, дув биа, لئن رآه, Мухьаммад нагахь шийна бӀаргагой, ليدمغنه, цун корта очаргма я ший, аьнна. فسألوه, хаьттар цар цунга, عن شأنه, фу даьд хьона, аьнна. فذكر, хьоахадир цо, أنه عرض لي, сона, دونه, цун хьалхашка, فحل, цхьа бух, маӀа инкал гучаяьлар, аьнна. ما رأيت مثله قط, из морге дарх йолаш йола инкал цӀаккха сона яйна йоацаш. هم بي أن يأكلني, со ваа ловш, сона тӀакхета кийчъеннар из. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьлар: ذلك, из جبريل, Жабраил малейк да. لو دنا, из кхы хьагарга вена валаре, لأخذه, цо лаьца хургвар из. وذكر, Самаркъандечо хьоахадаьд, أن رجلا من بني المغيرة, Бану ал-МугӀира яхача тайпан цхьа къонах, из Абу ЖахӀал ва-кх из, أتى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча вера, ليقتله, из вувргволаш. فطمس الله على بصره, Веза хинна волча Дала цун бӀаргса дӀалаьцар. فلم ير النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вайнзар цунна, وسمع قوله, цун дош хазар цунна, فرجع إلى أصحابه, ший новкъостий болча юхавахар из, ولم يرهم, уж цунна бӀарга ца гуча хьалехь, حتى نادوه, уж цунга кхайккалца. وذكر, хьоахадир цо, أن في هاتين القصتين, укх шин къиссатагахь, نزلت, дессад, аьнна, إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا, яхаш дола الآيتين, ши аят. ومن ذلك, цох да, ما ذكره ابن إسحاق وغيره, Мухьаммад ибн Исхьакъа иштта кхычо хьоахадаьд, في قصته, ший дувцаргахь. إذ خرج, из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, араваьннача хана, إلى بني قريظة, тайпа тӀа, في أصحابه, ший асхьабашца. فجلس, из Ӏохайра, аьнна, إلى جدار بعض أطعامهم, цар лакхача гӀалех цхьан гӀалан пен Ӏанаре. فانبعث, эттар, аьнна, عمرو بن جحاش. ТӀаккха дукха дола жайнашкахь Жахьхьаш аьнна да цун дабтагахь, بفتح الجيم وتشديد الحاء йоах имам Хаффажес, йоах имам Ӏурдес, йоах имам Шуммунес, йоах Мулла Ӏали ал-Къарис, йоах Заркъанис, йоах المواهب اللدنية яха жайна шархьагахь. Из Ӏамр ибн Жихьаш аьнна, жима каср дарци, хьа дай дарци. Из никъ Мулла Ӏали ал-Къарис хьоахабаьб, из никъ цхьабакъда хьалхара никъ хьоахабича шоллагӀа хьоахабаьб цо. أحدهم, царех цаӀ хинна вола, из Ӏамр бну Жахьаш яхаш вола, из Даьла моастагӀа эттар-кх, ليطرح عليه رهعا, пайхамарна тӀа, صلى الله عليه وسلم, хьайра кхестабеш болаш бола кхартӀо цунна ӀотӀатоха болаш. فقام النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар гӀаттар, فانصرف إلى المدينة, Мадинате юхавахар из, وأعلمهم, царна хайтар цо, بقصتهم, цар дувцар. وقد قيل, аьннад, إن قوله تعالى, цун вола Даьла дош: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم, яхаш дола الآية في هذه القصة نزلت, хӀанз укх дувцаргахьа дессад аьнна. ТӀаккха хӀанз укхо Мухьаммад ибн Исхьакъо хьоахадаьд ма йоахий укхо, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Бану Къурайдат яха тайпа долча вахача хана аьнна. ТӀаккха Бану Къурайдат яхаш дола тайпа долча вахача хана аьнна хьоахадаьдац Мухьаммад ибн Исхьакъо. Бану Надир яхаш долаш дола тайпа долча вахача хана хьоахадаьд. Сиратага иштта гӀордаьннад-кх вай из, хӀана аьлча Бану Къурайдат тайпанца хиннар да, Хандакъ гӀазоте тӀаяхка ахьзабашца уж барт бахар дар Бану Къурайдат яхаш долча тайпано кхоссадаь долаш да пайхамара духьалара хӀама. Бану Надир яхаш долча тайпанца пайхамара, Даьла салам-моаршал, нийсденна долаш да хӀама, хӀанз тӀехьа ӀойоагӀача фикъратага дувцаргда цо. Пайхамар, Даьла салам-моаршал, царгара гӀо-новкъостал деха вахав, гӀо-новкъостал дергда, укхаза Ӏийне Ӏохайна хьо, пайхамар Ӏохоаваь, наӀа лакхе хьалтӀаваьнна, цун лакхера кхартӀо ӀотӀатеха, из вувргволаш, цун корта оачаргболаш, барт баьб цар. Хьуяй ибн Ахтаб хьалха а волаш. Веза хинна волча Дала вахьи а доссадаь, пайхамар, Даьла салам-моаршал, цу сахьаташка ший асхьабашта тӀа хоам ца еш, пайхамар цигара араваьнна Мадинате дӀачувахав, асхьабаш хьийжаб цхьа ха яьннача гӀолла, пайхамара тӀехьа, Даьла салам-моаршал, уж дӀабахача, пайхамаро аьннад, Даьла салам-моаршал, иштта тийшаболх беллабар цар, Жабраил малайко хоам бир сога, цудухьа шуга тӀа хоам ца беш дӀабахар со цигара, аьнна. Цига Бану Надир яхача тайпанга пайхамаро, Даьла салам-моаршал, хоам а баь, гӀазот ийца тӀа а ваха, пайхамаро, Даьла салам-моаршал, тӀом баь цигара лаьхка дӀабахийтаб цар. وحكى السمرقندي, дийцад, أنه خرج, из араваьлар, аьнна, إلى بني النضير яха тайпа долча, хӀанз ер да нийсдар. يستعين, гӀо лохаш, في عقل الكلابيين, да, Бану Килаб яхача тайпан шин сага пхьенгахьа, اللذين, уж бар уж, قتلهما, аьнна да цхьан нусхатагахьа. Ӏамр ибн Умайя, Ӏамр ибн Умайята боабаь хинна. Цу Ӏамр ибн Умайя ад-Дамри из, тхьовра вай вийца вола. Цо фу даьд аьлча, цу Ӏамир ибн Туфайл яхача цу Даьла моастагӀчо ший нанас даьча назарах ше хьалхавитачул тӀехьагӀа, ше мукъа витачул тӀехьагӀа Мадинате хьацӀаваьнна хьаволавеннав из, наькъа воагӀаш цхьан гаьнан кӀалха Ӏийне Ӏохайнав из, Ӏохайча, цу хана Мадинате ваха пайхамарца, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀале а хьавоагӀаш, хӀун новкъостий боабаь тайпан ши саг хиннав. Укхунна ховш хиннадац, уж пайхамара тӀа а баха, пайхамарца барт а баь воагӀаш хилар ши саг. ТӀаккха хьан тайпан да шо аьлча, иштта хьанех тайпан да тхо, Бану Сулайм тайпан, аьнна, доаладаьд Ибн ХӀишама ший сиратагахь. Цхьадола риваяташка Бану Ӏамир тайпан бар уж аьнна доагӀа. Цхьадола риваяташкахьа, хӀанз укхо аьннача тайпара, Бану Ӏамир тайпан чудоагӀаш, Бану Килаб яхача тайпа дар, цу тайпан хиннав. Мича тайпара бале а, укхун новкъостий боабаьраш бий, цун тайпан ши саг хиннав уж, тӀаккха укхун вийна 70 новкъост ма вий укхун. Ер юкъера дӀаваьлча, ер КаӀб ибн Зайд, ер шиъ дийна висав, дӀахо мел бараш боабаьб цу наха. Ер ши саг мукъагӀа вугу-кх аз, сай вежарий чӀир лохаш, аьнна, из ши саг дӀайисача, из ши саг вийнав цо. Из ши саг виъ вийна, цӀа а вена, цу пайхамара дӀадийцача, Даьла салам хилда цунна, пайхамаро харцахьа боабаьб уж, уж нах тӀа а баьхка, вайца чӀоагӀале яь болхаш бар. Дала мукъалахь, пхьа дӀа а бенна, дӀадерзадергда вай из хӀама, аьнна, пайхамар, Даьла салам, пхьа вӀашагӀтоха эттав. ТӀаккха тхьовра Мадинате пайхамар хьавенача хана, Даьла салам хилда цунна, Бану КъайнукъаӀ, Бану Надир, Бану Къурайза яха тайпашца цо сулхьа беча хана, барт беча хана, цига цо цар баьча барта юкъе цхьа пункт хиннай, саг вийна пхьа токхача хана шоайла новкъосталаш дергдолаш. ХӀанз цу шин сага пхьа дӀатохаш хилча, цу Бану Надир яхача тайпангара новкъостал лаха аьнна вахав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. فقال له, пайхамарга аьлар Хьуяй ибн Ахтаб яхаш волча Даьла моастагӀчо, Сафията да ва-кх ер. اجلس يا أبا القاسم, аьнна, аьлар цо. Ӏоха хьо, Абул-Къасим, حتى نطعمك ونعطيك ما سألتنا. Оаха хьона хьоашал деш хӀама дуадаллалца, Ӏа дийхаш дар оаха хьона даллалца. فجلس النبي صلى الله عليه وسلم مع أبي بكر وعمر. Пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакраца, Ӏумарца Ӏохайра. وتوامر حيي، Хьуяй معهم, цу жугташца, على قتله, из вера тӀехьа барт бахар. فأعلم جبريل النبي صلى الله عليه وسلم بذلك. Жабраил малайко пайхамарга хоам бир цар баь болча бартаца. فقام, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьалгӀаттар, كأنه يريد حاجته, да ший гӀулакха ше водаш санна. حتى دخل المدينة, Мадинате из чуваххалца. وذكر أهل التفسير, тафсира ахӀлаша хьоахадаьд, ومعنى الحديث, хьадиса маӀан хиннача хьале, عن أبي هريرة, Абу ХӀурайратах. А цхьаькха нусхатагахьа, وذكر أهل التفسير الحديث عن أبي هريرة аьнна доагӀа. Из хозагӀа да цу нусхатага доагӀа. Тафсира ахӀлаша из хьадис хьоахадаьд Абу ХӀурайратах аьнна. ТӀаккха цхьаькха нусхатага, وذكر أهل التفسير معنى الحديث عن أبي هريرة аьнна доагӀа. Из а хозагӀа да хӀанз укх нусхатага доагӀача. Тафсира ахӀлаша укх хьадиса маӀан хьоахадаьд Абу ХӀурайратах. ХӀанз укх доагӀача тайпара хуле, وذكر أهل التفسير, ахӀлаша хьоахадаьд, ومعنى الحديث, хьадиса маӀан хиннача хьале, عن أبي هريرة аьнна, иштта доагӀе, из маӀна яр мубтада долаш, عن أبي هريرة яр хабар долаш, из жумла муӀтаридат жумлат йолаш хул из, йоах имам Хаффажас. ТӀаккха ذكر яхачун мафӀул бихӀи أن أبا جهل яхар хул. Тафсира ахӀлаша хьоахадаьд, أن أبا جهل хилар, وعد قريشا, Къурайш тайпанца барт баь, لئن رأى محمدا, Мухьаммад нагахьа санна шийна бӀаргагой, صلى الله عليه وسلم, يصلي, ламаз деш, ليطأن رقبته, цун фоартан ший ког тӀатохаргба аьнна. فلما صلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро ламаз деча, أعلموه, хайтар цар цунна, Мухьаммад ламаза этта хьо. فأقبل, тӀавера из. فلما قرب منه, цунна хьагарга веча, ولى هاربا, вада эттар из, ناكصا على عقبيه, ший ког кӀоажуш тӀа ютӀешка эккхача хьале, متقيا بيديه, шин кулгаца цхьан хӀамах лорлуча хьисапе ши кулг хьалхашка дӀадувгӀаш. فسئل, хаьттар цунга, فقال, аьлар цо: لما دنوت منه, со цунна гарга вахача хана, أشرفت على خندق, цхьан хандакъа тӀа кхаьча вар со, مملوء نارا, цӀерагӀа йиза йола. كدت, со гарга вар, أهوي فيه, цу чу чувуш. وأبصرت هولا عظيما, цхьа йоккха унзарло бӀаргаяйнаяр сона. وخفق أجنحة, ткъамаш деттар, قد ملأت الأرض, лаьтта диза. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар: تلك الملائكة, малейкаш да уж, لو دنا, из хьагарга вена хинна валаре, لاختطفته, цу малейкаша лаьца хургвар из, عضوا عضوا, хӀара маьже, хӀара малейко лоацаш. ثم أنزل على النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамара тӀа доссадир: كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى яхаш дола аяташ, إلى آخر السورة, чакхдаллалца. ويروى, дувц, أن رجلا, цхьа къонах, يعرف, вовзаш вола, بشيبة аьнна аларца. Шайба ибн Ӏусман ал-Ӏабдари хиннав из. أدركه يوم حنين, Хьунайн дийнахьа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тӀакхийра из. وكان حمزة хиннавар, رضي الله عنه, قد قتل أباه وعمه. Цун даи цун даь-воши вийна. Укхун даь-воша ТӀалхьа ибн Аби ТӀалхьа ал-Ӏабдари ва. Байракх бе еллар ва из. Кабшул Катиба аьле оалаш хиннав цо. Из вийнар Ӏали ибн Аби ТӀалиб ва, нийсагӀа долчун тӀа. ТӀаккха из вийначул тӀехьагӀа цун воша араваьннав, укхун да, укх Шайбата да, Ӏусман ибн Аби ТӀалхьа. Из вийнар Хьамза ва, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха хӀанз укхо Хьамзата уж шаккхе вийнача тайпара хьоахаду. فقال, аьлар цо, цу Шайбата: اليوم, тахан-м, أدرك ثأري من محمد. Мухьаммадагара сай чӀир лохаргья аз. فلما اختلط الناس, нах вӀашагӀъийнача гӀолла, أتاه من خلفه, тӀехьашкара тӀавера из цунна, ورفع سيفه, тур айдир цо, ليصوبه عليه, пайхамара из тӀахецар долаш. قال, аьлар цо: فلما دنوت منه, со цунна гарга вахача, ارتفع إلي شواظ من نار, цӀера оал тӀабера сона, أسرع, сихагӀа, من البرق, ткъоасагарал. فوليت هاربا, дӀавадда, дӀавийрза вадда эттар со, وأحس بي النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах ховалар со, فدعاني, сона тӀехьакхайкар из, فوضع يده على صدري, са накха тӀа кулг Ӏатталлар цо, وهو, из хиннача хьале, أبغض الخلق إلي, Даьла халкъа юкъера эггара сона гоама вар. فما رفعها, из кулг хьа ма айдинзар цо, إلا وهو, из волча хьале мара, أحب الخلق إلي صلى الله عليه وسلم, масса долча халкъа юкъе сона эггара дукхагӀа везар. وقال لي, сога аьлар цо: ادن, хьагарга вола, فقاتل, тӀом бе, аьнна. فتقدمت أمامه, цун хьалхашка дӀахьалхаваьлар со, أضرب بسيفي, сай тураца моастагӀа тур детташ, وأقيه بنفسي, сай дегӀаца лоравеш. ولو لقيت أبي تلك الساعة, цу сахьте, цу хана сай даьна со тӀанийсволча, لأوقعت به دونه, из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лоравеш, из сай да вужавергвар аз, цу сай даьна тохаргдар аз. وعن فضالة بن عمير дийцад: أردت قتل النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар ве лайра сона, عام الفتح, Макка йоаккхача шера, وهو, из хиннача хьале, يطوف بالبيت, КаӀбата го боахаш. فلما دنوت منه, со цунна гаргавахача, قال, аьлар цо: أفضالة, аьлар цо. Из хӀамза, همزة استفهام хила тарлу. أفضالة, فضالة هو. Е حرف نداء хила тарлу из. لنداء القريب дар-кх из. أفضالة, хӀай Фадала, аьнна. قلت, аьлар аз, نعم, аьнна. قال, аьлар цо: ما كنت تحدث به نفسك؟ Хьайца фу дувцаш вар хьо? قلت, аьлар аз, لا شيء, хӀама дацар. فضحك, велавелар из. واستغفر لي, сона гешт дийхар цо. ووضع يده على صدري, са наькъа тӀа кӀал тиллар цо. فسكن قلبي, са дог тайжар, са дог дижар. فوالله, аз АллахӀа дув буъ, ما رفعها, из кулг хьаайя ма динзар цо, حتى ما خلق الله شيئا أحب إلي منه. Цу пайхамарал, صلى الله عليه وسلم, сона дукхагӀа дезаш кхы хӀама а долаш, из кулг дӀа ма айдинзар цо сона тӀера. ومن مشهور ذلك, цох гӀордаьнна чӀоагӀа да хабар Ӏамир ибн Туфайл яхаш волча цу Даьла моастагӀчун ва Арбат ибн Къайси хабар. حين وفدا على النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар волча уж баьхкача хана, وكان عامر, хинна вар, قال له, цо Арбатага аьннад: أنا, аз, أشغل عنك, хьогара машгӀул ергья хьона, وجه محمد, Мухьаммада юхь, صلى الله عليه وسلم, فاضربه أنت, Ӏа тийшабелхах тур тохалахь цунна. فلم يره فعل شيئا. ТӀаккха ший къамаьл чакхдаллалца, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цхьаккха хӀама даь вайнзар цунна из Арбат. ТӀаккха فلما كلمه في ذلك, тӀаккха дӀа шоай къамаьл чакхдаьнна, шоай дӀа-хьа къаьстача, цо цунга аьлча, قال له, цу Арбата аьлар цунга: والله, аз АллахӀа дув буъ, ما هممت أن أضربه, цунна тур тоха аьнна сона ма лацар, إلا وجدتك بيني وبينه, хьо сона коравоагӀаш мара сона цунна юкъе латташ. أفأضربك, хьайна тоха яхар Ӏа сога? ومن عصمته له تعالى, Веза хинна волча Дала из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, лораварах да-кх, أن كثيرا من اليهود والكهنة, жугтех а, каьхаташ болча наха дуккхачар, أنظروا به, цунца кхерам тессар, وعينوه لقريش, Къурайш тайпан из белгалваьккхар, وأخبروهم, царга хабар дийцар цар, بسطوته بهم, из царна лакхваргволаш хиларца, цо царна катохаргйолаш хиларца, وحضوهم, уж сутара бир цар, على قتله, из вера тӀа. فعصمه الله تعالى, Веза хинна волча Дала лоравир-кх из, حتى بلغ فيه, цу пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, أمره, цу Веза хинна волча Даьла болх кхоачаш хиллалца. Цхьан нусхатага حتى بلغ عنه أمره, аьнна, цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цу Даьлах, цу Даьла болх дӀакхоачашбаллалца, дӀакхайкабаллалца, аьнна. ومن ذلك, цох да, نصره بالرعب, Веза хинна волча Дала кхерамца, моастагӀий дегашка чукхоссаш болаш бола кхерамца, цунна гӀо дар, أمامه, цунна хьалхашка, مسيرة شهر, бетта никъ бахьал болаш болча боараме цул хьалха, моастагӀий дегашка чукхоссаш болаш бола кхерамца, كما قال صلى الله عليه وسلم, пайхамара аларах тара. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد.